Aallartippugut, nipeqarpugut. Nipilerpiuk? Takuuk, aana. Aluu. Aluu, Inuit. Aluukkut tamassi. Ammasa podcastimut tikilluaritsi, ullumikkut pulaartorivara. Qujanarneq Fleischer. So, taava podcasting ingerlanerani imaasiorujussuugut aperisinnaavusi, taava, ups, immaqa aallartereerput. Tusaasinnaavarsi aatsaannguaq. Taava aperisajorsinnaavusi, podcasting ingerlanerani apeqqutit tigusajussuugut. Taava akisajorsinnaavat. Alright, luksus. Alright. Alright. So, isiginnaarluarniarisi. So, ullumikkut qujanaq. Uanga aamma qujavunga. Ja qanoq pereersunut. Kisianni eqimaarpugut naammassippat. Alright. Nå, qujanaq, siullermik ilisaritilaarniarit, suut suliarinerlugit massakkut, taavalu suminngaanneernerlutit. Ja, uanga. Kalaallit Nunaat tamaat nalorinngikkuni. Aa, naa, tassaanngilaq. Nalorinngikkuni. Uanga imaattoq. Naapitaqartarpunga inuppassuarnik. Aamma suleqaterpassuit timersoqatigiinnikuusat. Taavalu soorlu filmiliornermut sulianut tunngatillugu naapitat. Soorlumi aamma soorlu feestit, naa, aamma naapitaqartarpugut. Tassa tamakkukujuit. Imminut ilisaritittarpunga taakkununnga. Ujarneq. Illimmi qanoq ateqarpit? Aamma. Illit? Aa. Mark. Aa, Mark. Hallo. Taava Fleischer taamaallaat. Ujarnermik taaginnartarpunga imminut. Kisianni soorlu apersorneqarama raatiukkut, imaluunniit TV-kkut, imminut ilisaritittarpunga. Ujarneq Fleischer. Alright. Aamma imaattoq. Eqqaalaarsinnaavara Assaquttarmiut kinguarivaannga Sisimiuni peroriartorpunga. Alright. So, 85-imi inunngorpunga, 33 år. Qanittumi 34. Novembarimi, qaammatip tulliani. Tulliutilerpit? Umaanngornarannguaq. Alright. Sussaagut. Joo. Susoqassaavita. Aperisoqartaalereerpoq. Kisianni siullermik, ups. Kinaasialertoortoq. Ai, arlaat nungukkuni umaq sinerfilaarlugu, imaluunniit uanga. Taava sinertakussaarput. Ulannaq. Nå, isiginnaartitsisartuuvutit. Assigiinngitsorpassuit ilaaffiginikuugatit immaqa Kalaallit Nunaanni tusaamaneqarnerpaat ilaanniipputit. Tassami. Tamakku tungaatigut. Ja, filmi silarsuaani. Imaattoq, immaqa inuit amerlasuut, immaqa massakkut ilikkagaqartorpaat, itsisartaannerup silarsuaani aallartinnikuuvunga. Imaattoq, taama aallartereerlunga, taava aningaasarsiorpallaanngimmat qalipaanerup tungaatigut, itsisartaannerup tungaatigut, taava imaattoq, filmiliorama, taava taanna nutaajugami, massakkut suli. Taamanikkut kisianni tassa nutaaqqissaagut taava. Sulima siullerpaallunga filmiliariviuk? Tikeq, Qiterleq, Mikileraq, Eqeqqoq. Alright. Inuit paatsoorutaamik soorlu. Taannama Tikeq, Mikileraq. Taannama suu, aap, ila. Tikeq. Kulloqanngilaq. Kulloqanngilaq, suu, kulloq. Ilaatinngilara. Tassa eqqarsaatiginikuuakku imannak. Tikeq, Qiterleq, Mikileraq, Eqeqqoq. Filmi siulleq. Kisianni tassa una oqaatigeruinersinnaavara. Atsuuteqartussaagaluarami. Kulloq. Kulloq, kulloq ilanngulluni. Suu. Suu, taava Kulloq kisimi. Kulloq kisimi. Imaattuulluni prequel. Angajoqqaat. Taava imaattoq soorlu Star Wars-artarpugut ilaa tamakkuuguit. Taava uanga soorlu Kulloq ilanngulluni. Taava immikkut immaqa inuttaalluni putuuvoq. Yes. Taamaaliorniarit. Ilumut tassa paasisarsisoq. Akornatsinni. Tamakku paaqarluni. Taava putuuvoq. Kalaallit Nunaanni filmilianik taanerpaat akornatsinnut kiinnappalik. Taava putuuvoq. Uanga Mark ilisaritilaarsinnaavara. Ja. Ilumoorparsi, tassa Markip qanoq suliaq qaninnerpaaq tassaavoq. Akornatsinniittut, qulequtalik, kiinappalik. Tassani peqataavunga. Ja. Aasaq filmiliorparput, naammassigatsigu. Peqataalernikuuvoq. Suu. Imaattoq siulleq takunikuugassiuk taava tulliani nutaajussaavunga. Inuttat nutaaq. Inuttat nutaaq. Nutaaqqinnaq. Suu. Taava, ja. Yes. Taava. Eqqartoqqissanngilarput taanna. Suu. Pissanganaq, ima, qilanaartuutit timitulinnarpassi. Suu. Kisianni Suleqatigalugu nuannertorujuuvoq. Ilaa, assut. Taava siullerpaamik taamatut suleqatigaluni. Ilaa. Taavalu filmiliortarneq generaltimik. Taanna taasarpaat generaltimik kalaallisut. Nalinginnaasumik. Aap. Nalinginnaasumik filmiliortarnerup tungaatigut suleqatigeqqaarluni aamma nuannertorujussuuvoq. Ilaa. Una immaqa eqqarsaatigalugu soorlu professional taaneqarsinnaasoq. Tamatta inuussutissarsiutigivarput. Taava tassa taamatut suleqatigilerpugut. Immaqa siullerpaamik ilaa. Tassa suleqatigiittarnikuuvugut, tassa Filmeeqqamut aamma suleqatiginikuuvugut. Aamma allat filmeeraliortut illit suleqataallutit taava aamma uanga suleqataallunga. Qanittumi una nassaarigakku, qanormaa, Ulannakkut Minikkut filmiliarigaluat saqqunnernikuunngisaannarpoq. Aja, takuakku. Anaami takunngilara. Aa, torrak. Filmilianuku mobilinninngaanniit filmiliornitta nataani assilisaq. Aa. Taava, ja. Okay, torrak. Soorlu taava qisuaq. Tassa. Tamatta uanga Ulanna Minillu. Immaqa tamatta taakkuullata imaakkatta, okay. Joo, naa, naa. Saqqummertariaqanngilaq. Suu, saqqummertariaqanngilaq. Uanga tassa soorunami suliassaaq naammassereerakku uniinneruami Ulannami Minimmilu. Taava. Taakku aalajangerneruaat. Okay. Saqqummissanngitsoq. All right. Nå, allat eqqartoraanni taava. Filmiliornikuusutit taakku. Qanormaa, Tikker. Ari, Tikker. Tusalaarlakkit. Qiterleq. Kulla, Qiterleq, Qiterleq. Yes, taanna, yes. Taanna, kingorna suna filmiliariusiuk? Taava Akinialeq killeqaleraangat. Aa. Ukiup tulliani taanna. Ingerlaannaq naammassigatsigu siulleq taava tulliani, ukiup tulliani Akinialeq killeqaleraangat. Qanormaa siulleq filmiliariuk? Ottemi. Otte, tassa. Taava ottemi filmilioratta niimi. Aamma. Taava tiimi filmiliortussaaleratsigit Ikualasip. Aap. Taava Qaqqalannguit filmiliorarput. Taava 11 minuttiinnarparput. Peqqut assigiinngitsut pisuullutik. Ja. Ja. Aap. Taava Qaqqalannguit kingorna sumut ilaanikuuit? Ikualasip eqqaassanngikkaanni, imaattoq. Anori. Anoriusimassaaq. Anori? Ja. Aa, tassa sivisoorujummik filmimi suliaqaqqinnikuunngilatit. Sivisoorujummik, suu. Kingorna. Tassa sunaqqinikuunngilanga Ikualasip kingorna, uanga nammineq oqaannaraanni. Imaattoq, ukua kisianni eqqaasinnaavakka immaqa The Last Airbender, Nå. Suleqataavunga kamera tunuani. Aa, taamanerujussuaq. Taamanerujussuaq niimi. Taava una aamma Qaqqalannguit kingorna. Tassa Anori. Anori. Suu, tassa taamanikkut teateri ingerlannerugakkit. Taassuma kingorna. Ja. Taava Anorimi filmiliaritippunga isiginnaartitsineq suli pikkoriffigivallaarnagu. Tassani uanga isumanni. Aa. Suli pikkorissiartorpunga. Assut. Joo. Taava illit filmilianni. Anori kingorna. Anori kingorna. Uanga filmiliara. Naa, Filippiinerit Nuuk. Nå, aa, Nuuk, taanna. Taavalu illit. Ja. Saqqummiunikuunngitsut arlallit projektit ukua aallartikkaluarnikuusut peqataaffiginikuusakka aamma saqqummiunikuunngitsut, soorlu Kunuk Platou filmiliarnikuusakka. Nå, ja. Ujaarisaq. Aamma saqqummiunikuunngilaq. Naammassinikuunngilarluunniit aamma. Amerlisarpummi aamma ila projektit saqqummiunngisaannartut. Suu, taamanna. Tassa oqartarpunga taamaammat. Suliat sunaana naammassoq tassa aatsaat. Ata, sunaana, sunaana. Naa. Susoqartaruna. Nipaa arlaannik ajorpa? Joo. Neriuppunga erseqqaartut nipaa. Isiginnaartut ilissi tusaasinnaavisinga. Oqalulaara, nipara. Oqalulaarpunga, nipararpunga. Nipara. Apersuisut takulaarniartigu. Niparaanngillat uku arlaannik immiussarpasippoq sila taanna. Nipaqanngilaq. Ilumut. Oi. Oi. Ii, tassami asu. Suarsuaq tamaat nakkaatilerpoq. Ata. Immaqa kukkusunik pittorsuaq. Kukkusunik pittorsuaq. Nå, uanga massakkut maani oqalualaassaanga. Massakkut. Ilakka ulapissuarput, uanga maani issiarujoorlunga. Kukkusoruna. Kaffituutaa. Liamimuna kukkusunik pittortoorsimagaanga. Tassa aaqqippoq massakkut. Aat. Massakkut aatsaat nipaqarpunga. Aana, nipaqarpunga attaangorlu immaqa una mikrofoni atorlugu. Aa, okay. Taava aaqqippoq. Aaqqippoq. Nipigippugut. Atagu. Ajunngilaq. Okay. Okay, torrak. Free. Hey, Frere. Qangami, long time no see, buddy. Naamik, Kimmiuna Imaattoq. Aa, nå, isumaqarpunga Freyr. Freyr. Ja, Kimray. All right. Taava. Nanook aamma musikvideoani. Aa, tassani aamma ilaanikuuvutit. Nå, uffami. Nanook musikvideoani aamma. Suu. Projekteerpassuit peqataaffiginikuuakka assigiinngitsut. Tamarmik eqqaamasinnaannginnakkit. Ja. Suliassara naammassigaangakku allamik ingerlaqqittarama. Taamaammat immaqa soorlu soorunami soqutigisorujussuusarpakka takunissai, isiginnaagassiat suliarinikuusakka. Kisianni tassa massakkut ila suliat amerlatsikkiartortillugit tamarmik takunngitsoorsinnaasarpakka, suli takunikuunngisakka immaqa pingasuupput. Tassami naammassernikut. Projektit. Projektit naammassinnikut. Atagu. Suu, ataaseq, The Last Walk. Taamaatilik. Mikisoq. Pipalullu filmiliaq. Pipalullu filmiliaq. Filmeeraq. Filmeeraq. Ilumut takunikuunngilaq? Takunikuunngilaq. Waa. Oos uumami tassami. Suu. Taamanikkut ulapittaqattaarnermut soorlu. Imaattarami, assersuutigalugu isiginnaartitsisartutut taanna. Ja. Ja, illit filmiliortartutut paasisinnaavakkit aamma pissutigalugu filmilioraangatta, ila takusaqartaratsigu, katitertaratsigu, takusaqarparput, qanoq ingerlava. Taavalu inuit isumaat paasinialaarlugit. Kisianni isiginnaartitsisartutut suliassaq uaniikkami. Filmiliorneq suliarigutsigu tassa. Isiginnaartitsisartaa. Isiginnaartitsisartaa. Taanna projekti qimallugu. Taava qimallugu, taava, ja, pisariaqanngilaq takunissaa. Tassami soorunami takorusunnartarpoq, kisianni suliassaq tassanngaanniit naammassisarami. Aammami taava assiliiviup tunuaniittoq suliarilertaramikku tassanngaanniit. Ja. Taava peqataasariaqarnani. Suu. Soorlu suliaqarsinnaavunga aamma ila immaqa allamik filmiliorsinnaavunga. Filmi premierertoq, takuteqqaarneqartoq. Ja. Taamaammat tamakkua pineqarpisinnaapput aamma. All right. Taava. Imaanngilaq soqutiginnginnakkit takunngitsoortarikka. Taannaanngilaq. Paasinarpoq taanna ulapittarneq. Suu. Taava, apersortut takulaassavagut. Thanks for patch. Aa, utaaq top faniuvutit. Tatorrik. Oi. Oi. Aha. Nipaarutippa. Echo. Suli aallarterlaalaaratta podcastimut. Suu, tassa uanga taanna nuannarippara massakkut taanna aallutat una. Ammasa. Ja. Tassa aatsaat. Soorlu maangaqqaarama aatsaaginnaq tuaviinnaq stresserlunga. Piareersanngilagulluunniit. Aammami imaattoq. Iluarpoq taamatut soorlu. Ja. Sunaluunniit eqqartorsinnaallutigu. Aamma pisariaqannginnami piareersarnissaq. Ila. Taava eqqarsaatigineruakku aamma soorlu pisariaqarnerussasoq, pingaarutillit piareersaqqaarnissaat soorlu oqariartuutigissaartussat imatut. Ja. Imaluunniit oqimaannerusoq eqqartugassat. Taakku piareersarlugit. Taava ilarsuit imatut taamungaannarsulaaginnarluta. Ja. So, ja. Tigunnarlugu. Tigunnarlugu massakkut pisut malillugit. Ja. Soorlu uanga suliaqarama, soorlu Snapchatissa eqqarsaatigalugu. Imaluunniit vloggit. Imaluunniit soorlu ukua apersorneqaleraanni assigiinngitsuni. Piareersaqqaarneq ila ingerlanneqartarami. Suna stemningerissavaa, tassa imaappoq, ja, suna pissuserissavara uani. Aallaamasuussaanga, imaluunniit oqaatsikka qanoq killeqartigissappat. Tamakkukujuit. Taava una, ammasa, ja, sunaluunniit. Piareersartariaqarata. Ja. Taannami una aamma torrutiinnarlugu. Imaattoqarnga, qanormaa. Taanna aamma anguniarlugu. Aa, sanagiga una. Taassuma uuma isiginnaassia pissusaa. Ja. Ja. So. Anguniagaa. Anguniagaa. Ja. Atagu, allattut isiginnaartorparujussuupput. All right, 108. Wow. Otte. Hundrede og arfineq-pingasut. Atagu. Allattoqarsimavoq. Miki suleqatigalugu nuannerpaa. Assut. Miki Sorleq. Miki Ilimanaq Thomsen. Aap. Taanna immaqa qanigisarinerpaagakku. Miki suleqatigalugu nuannernerpaavoq. Aamma immaqa ataqatigiillaqqittarnermut uagut Mikilu. Soorlu immaqa timigut aamma eqqarsaatigalugit eqaassuseqaratta. Angeqatigipajaarlutalu. Kisianni Miki takinerulaarpoq. Taava aamma sakkortuumik isiginnaartitsisinnaallusi. Ja, tassa taanna. Miki taamanikkut uanninngaanniit aallarteqqaarpoq. Taava tassa taamanikkut imaallunga, oj, una pajuk tassa aatsaat. Boom. Taamanikkut Makka Kleistikkut, Miki Thomsenikkut, Vivi Sørensenikkut, ja, ila imaattoq. Qaffasinnerpaasut taamanikkut. Isiginnaartitsisartutut. Isiginnaartitsisartutut. Soorunami makku aamma allat. Soorlu vinissineqarpoq, Rasmus Lybertheqarpoq, Nukaaka Coster-Waldau. Assut tamakkorpassuit pikkoritsit taagorsinnaagaluarpakka taamanikkua, soorlu tamakkuleringikkallarama. Aap. Kisianni imaallunga ullut arlaanni ukua suleqatigissavakka. Ja, uanga aamma taamaannikuuvunga. Joo. Soorlu ilissi isigisarlusi filmiliortartusi. Ja. Taava arlaannik aamma suleqatigerusuppunga. Ila. Qanorluunniit taava suleqatigiittajorpugut. Taava suleqatigiittajorta. Bum. Ii. Ii. Sinnattut. Ja. Ila. Carsten Brandt aperivoq tulliani kina pulaartuussava. Asuk una pulaartoqqaalaariarlugu takussavarput. Jaa. Taava piareersaqartarpit? Pilersaaruteqanngilaq. Tassami piareersaqartarpit arlaatigut imaluunniit. Soorlu kingullermi ila aperigama illit uanga. Soorlu ila peqataaniarit qangama. Ja. Ippassaani, ippassaanissaani. Sapaatip akunneri kingulleq. Ai, kisianni qangali eqqaanikuugat pilersaarutigalugu. Ja. Pulaartorusinnaallunga. Kisianni una piffissaq takkuttussaq qanillinerani. Immaqa ullut pingasut matuma siorna ila. Ja. Ja. Suu, qanillimmat. Qanillimmat. Taava imatut piareersarujussuanngilanga kisianni manna piareersaqarnani. Taava kisianni kingullermi JJ pulaalermat, naapeqqaarpugut, ataatsimeeqqaalaarpugut suut eqqartussanerlugit. Aap. Suullu qulequtaqassanerlugit. Taava. Ja. Assigiittassanngilat tamarmik pulaartoqarnissaq tamaasa. Aap, pulaartoqarnerit tamaasa, suu. Takuara JJ pulaartuusoq tassani. Qanormaa, sunamma eqqartorissi. Takuara namminersortuuneq. Ja, soorlu namminersortuuvoq. Taava assigiinngitsorpassuit amerlasuut 3 tiimiingajassuuvoq. Tassa takuara, 2 tiimit sinneraa takullugu imaallunga. Wow. Taamaappa aamma uagut immaqa 2 tiimiussava. Kisianni imaallunga, nå. Pasiinnarpara. Ajunngilaq taava, ima eqqartorsinnaavasi suulluunniit. Uanga aamma takkukkuma taava suniunni taava eqqartorsinnaassavarput. Ja. Aa, torrak. Suu. Suu. Yes. Tassami. Taava eqqarsaatigereerpiuk kina pulaartorissanerlugu tulliani? Tulliani takulaassavarput. Eqqarsaatinik ulikkaarpunga kikkut pulaarsinnaanersut. Aamma apersornikuusanik ulikkaarpunga. Taava kisianni suli officialinngunnginnamik massakkut oqaatigisinnaanngilakkit. Ila, tassa taanna. Pilersaarutigivat tassa taanna saqqummiutereernagit. Ila, okay. Ja. Tassa qilanaassapput isiginnaartut soorlu illit. Suu. Aatsaat aperisutit. Saqqummiunneqarumaarpoq Focus Image, ja, Facebook-sidiani. Qilanaarumaarputit. Suu. Massakkuminngaanniit qilanaalissaat. Taava tulliani paasissavat kinaassanersoq. Suu. Massakkut isiginnaartitseriataarpunga sunngoriataarnerpunga. Immaqa Gollum. Tulliani takussavat kinaassanersoq. Qanorooq. Imaattoq, those little stupid savages. They stole it from us. Aap, kina ilaarsinnaaviuk? Kina? Kina? Atagu, makarpara taanna. Skipperskræk. Nå, aap. Okidoki. Okay. Qaruani pili. Hvad? Peter Griffin. Ipaqalerputit, aatsaat. Peter Griffin. Hello, my name is Peter. Peter Griffin. Wow, torralaapajuk. Qava. Here's my wife, Lois, and this is my dog, Brian. Taava, ai, una, eqqorsiuk. Hello, er der nogen hjemme? Hugo. Siger. Hugo. Hallo, er der nogen hjemme? Hvor skal vi hen, du? Taava una, ilisarissavisiuk. Imaattoq, ukua inuusat massakkut suliarigakkit. Taava nipini taakkua, nipi atorlugit tassami isiginnaartitseriaaseq. Tassa voice acting. Ja. Imaattoq, massakkut puleqqarfigersuarakku. Imaattoq, qanormaa. Una teknikki taanna. Uunga pisinnaagaanni. Qamungaassuaq. Taava, taanna ilikkaraanni pingasut ilikkariaannaagamik. Aap. Imaattoq. Hallo, er der nogen hjemme? Aap. Taava Hugo, taava una. Honolulu. Aa, okay. Ala, torrallanngitsoq. Siu. Aap. Honolulu means family. Ohana. Ohana. Aa, Ohana. Nå. Taava soorlu imaalilaaraanni. Taakku ilanngullugit. Taava. My precious. Taanna, tassunga pigaanni. Mamaannerutilaarlugu. Mamaannerutilaarlugu, suu, taanna Gollum. Nuaqartillugu. Suu. Suu. Apersortoqarpa? Tammakaasarami, aana. Skipperskræk. Nå, Hans Peter Antonsen, taanna nipilersullaqqissuartoq. Yes. Hans Peter Antonsen. Petrus Schmidt ilaqutariineriga. Taanna tassa alter ego-mi taasinnaavara, tassa imaappoq inuttaaffigisassara taama ateqarpoq. Imaattoq. Filmiliortussaagatta Petrus Schmidt. Imaattoq. Inuttaasut taamaat, imaluunniit inuttaaffissara taama ateqarpoq. Nipilersortartoq. Suu, filmiussaavoq. Taakkua SoundCloud-imiittut filmimi, ima SoundCloud-imiittut filmimi atortussat. Imatuunngitsoq. Nipilersuutit. Ja, nipilersuutit. Imatuunngitsoq Ujarneq Fleischieri. Tassa taanna nipilersortariaasaa, tassa uangaanngilaq taanna kisianni. Ja, inuttalianuna. Ja, inuttaliaa. Taamaammat tassa inuttassarsiorusullunga aamma eqqarsaatiginikuugakku, soorlu trommertoq, taavalu bassertoq. Taakkua isiginnaartissinnaasariaqarput. Taamaammat nipilersortartorpassuarput pikkorissunik. Isumaqarparput aamma ilumoortumik ukua ilumoortumik nipilersortartut sanaakka. Imatut soorlu koncertertartussat, imatut. Nå. Ilumoortumik banditut isigigaat uffa tassami taamaanngitsut filmimi atugassat. Aam. Soorlu immaqa filmi takunikuusimassavarsi Spinal Tap. Spinal Tap-iunngikkuni Spinal Tap. Imaluunniit Rockstar. Uanga takunikuunngilara. Tamakku arlaat. Tassa kisianni taakkua nipilersornermut tunngagamik. Aam. Taamaattuusoq, soorlu taamaattoq filmi. Kisianni Petrus Schmidtikkut inuttaallutik tassami. Taakkua malinnaaffigineqarlutik. Pissanganarpoq taanna aamma illarnartuusussaavoq ilaa? Tassami illarnassaaq aamma drama. Ja, aam. Soorlu, okay, taama piviusulersaaq, ima piviusorpalaasaassaaq kisianni aamma illarnarluni. Aam. Illarnartoqassaaq. Killissami qaangingaatsiartoq. Suu, killissami qaangingaatsiartoq. Aam. Pissanganaq taanna. Taama. Tassa soorunami apeqqutaavoq qanoq pisoqarumaarnersoq. Filmilluunniit isikkussaaq suli iluamik takorluuinnginnakku, kisianni tassa paasinarsissaaq. Taava uku takoqqilaassavagut. Aputsiaq Olsen Carlsen. Atagu Mark utoqqartut oqalugit. Tassa uanga aalisartuuvunga massakkut radiomi oqaluppunga. Radio Amasami atilik. Taava pulaartorivara maani Ujarneq. 60-inik ukiulik. Aa, tassa. Ja, taamani pikimasut. Eqqaassagutsigit Marki Fussing Rosbach. Suleqatigalugu taamani. Ilikkakkama ilaa tassaavoq illarneq. Tassa taamani illaraangatta qamanngaanniit annittaratsigu soorlu. Tassa taamani, yes. Imaat Snapchatimi immaqa isiginnaartartorpassuit nalunngilaat taanna illartuusaraangatta paantartaratsigu. Imaattoq taanna filter qanormaa ateqarnerpoq taanna Snapchat kinappaa, isikilliseriarluni qanikkaanngortitsiusattartoq. Una angisuunngorpoq. Suu, taava piaralunga taamaalilluni Markilu. Imaattoq ullaakkorsioqatigiilluta uanga Snappimi taanna ammariarlugu piaralunga, Markimut saatsinniaannarlugu ammarakku. Illartuusarama. Qiviartikkakku Markip pajuk akunnattuunngivilluni. Taava, taannaaraannguaq illartuusaarnerput, filmiliornerput tamaat Snapchatimi ilillattaaginnarlugu. Ja, aamma nuannarineqarsuarami kisianni taanna. Kiisa malinnaasoqalerpoq. Suu, tassa. Taava ilanngukkaangakku Snappimi taanna tamatigut inuit imaattarlutik. Yes! Imaallutik, yee! Soorlu ulluat nuann qiimmatsillugu taamatut. Taava. Ingammik Aage. Aage Lennart Olsen. Hallo? Max, sooruna Kasper liverassi apeqqutigaakka. Tamaqattaaramik. Tamaqattaalaartunut uku apeqqutit. Nå, qummoorsinnaanngila, qummoortarpa? Ja, qummoorniarsarigaluarami. Amerlatsikkaangami apersortut livertullu. Nå, ja. Aap, Uwe. Aap, suu. Aage. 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 Aage, imaattoq. Malinnaasuaq. Malinnaarsuartoq, aamma nuannaarsuara taanna. Yes. Aliikkutaavoq taamani. Taava, qanormaa. Filmiliornerta kingorna katiterpakka. Facebookimi takuneqarsinnaapput. Immaqaluunniit uanniunkuni, kisianni uanga Facebookimi quppersiararpunga aamma Itumalo Palo Studio. Aamma tassani takuneqarsinnaagunarput. Ja. Katiternikoq arlallit taamaasilluni. Suu, nej, ilinnut ikkukkikka. Usi. Uannut? Suu, illit. Uanga profilinnut? Illit profilinnut. Aa. Ja. Nå. Suu. All right. Liikkataa. Taava. Allattoqaqqikkunarpoq. Aperigama qanga effektit sananissaat ilikkarpigit. Qangarsuarli ilikkarpakka, eqqaamanngilaraluni qangarpiaanersoq. Mikinerullungali. Atagu. Ujarneq, Jim Carrey ilaarsinnaaviuk? Smoking. Altså. Susaata. The Mask, naamik isikkuani ilaarniarsaraluariarlugu. Atigu. Torrallanngitsoorunari. Taava. Altså. Ja, tassa Jim Carrey-qqissaaq. Tassa taanna. Atagu, allanik suli aperisoqanngilaq. All right. Kikkut allat ilaarsisinnaavigit? Takuuk iluamiunngitsoq taakkua maamisittaarnikuugaluarput taavani. Yeah. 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 Those crazy bastards. Nagulaalerpoq taanna. Kilaala. Naluara asuli. Fansartunga. Listen to me, come on, you have to get out of here. Get into the chopper. I don't shoot, I'm with the police, god damn you. Qanoq aamma iseriasaartoq sumuunerput ingasoorluni taava aperisoqartoq. Who are you? I am the party pooper. Taava aallaasaqattaalerluni. Ah, yeah. Yeah. Put that cookie down now. Suivaajala. Eqqaamanngilara kisianni tissinartoq. Filmi eqqaamanngilara sorliunersoq. Taanna ilinniartitsisuusoq. Aa, meeqqanik ilinniartitsisuugunartoq. Aa, taanna. Qanoq Kindergarten Cop. It's not a tumor. Suu. No, it's not a tumor. It's not a tumor. Tumor. Yeah. Yeah. Uanga tassunga kisianni Kimmi Pajup profiivoq. Kim Eriksen, tassa. Kina maanna? Kimmi. Kim Ray. Arnoldiusarnermut. Arnoldiusarnermut tassa taanna. Come on, I'm in the Arctic. Taava, qanormaatilik filmi nutaaq taanna. The Grizzlies. Tassani filmiliorteqataasoq, angut angilaartoq. Aa, aa. Taanna, yeah, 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 yeah. I'm in the Arctic. Aa, tassa taanna. Taanna. No. Aa, aa. Taamaammat ilisarnaasakujuttupajuk. Kina ilisarnarpoq. Ja. Aa, filmimi takullugu. No. Taamaallaat Arnoldi kina filteritut ikkussimagaa. Aa, tassa Snapchat-ikkut ilaqalerluni. Ja. Ja. Aa. Taakku kammalaatima Philip. Kingutaa ilisarigami. Kingutaa. Aa. Taava tassanngaanniit imaattulerlutik. So, ilisariga, taava makkinnassi. Come on. Yeah, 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 yeah. I'm in the Arctic. Yeah. Wow, wow. Taava. GUX-ernikuuisi, illit? Uanga GU-ernikuuvunga. Aasianni 2005-iminngaanniit 2008-mut. Første O, anden O, tredje O. O. O ammalortoq. Nå. O. Ujunngitsoq kisianni O. Aam. U. GUX-iunngilaq taamani? Aa, GUX-iunngilaq. GU. GU-inginnaagallarmat. GU-innaagallarmat. Aliikkutaavoq taamani. Qanittumi Aasianniikkama. Qangama. Qanittumi immaqa tassami ukioq manna. Allanngorsuarsimasoq GU. Eqqumiik. Nutartersuarsimagaat. Taava taamanikkut, Scary Night Tonight. GU-qatigiukkali saqqummersinnikuuarput. Taava ukiorpassuit sunaaffa ingerlaarsimagaluartoq aamma. Naluara suli massakkut ingerlaarnersoq kisianni. Sunaana? Filmertitsilluni ersinartunik. Nå. Taava filmerinermut kingorna ersinartulersaarulluni. Taava toqqorleraattarluta aamma. Imaluunniit. Wow, qanoq. Filmerinermut kingorna toqqorleraarluta. Soorlu ersinartut isiginnaariarlugit taava toqqorleraarluta. GU tamaat. Taava soorlu suna taama qamillugu, suna tamaavia qamillugu. Wow. Uu, nuannersoq. Taava taamaalioriarluni. Soorlu ersinartulersaarulluni, soorlu pilukaariarluni, pinnguariarluni, eqqissiivilluni, sukujuttuut taava oqaluttuuteqattaarujoor, taamanikkut nuann. Qanoq nuann? Ingasappoq. Nuann. Oo, tassa pilukassutsit assigiinngitsorpassuit. Ata? Tui. Aperisoqaqqippoq. Taanna qujanaq qanittumi filmiliarsi saqqummernissaa. Nå, aperinngilaq. Oqartooruna. Aap, suu, oqartoq. Taannaqa filmiliarsi saqqummernissaa. Allattoq, ilumut, suu. Immaqa Nuuk. Os. Carsten Brandt. Nuuk, Nuuk una pigiviuk, piviuk? Nuuk imaluunniit akornatsinni, Tut, akornatsinni Tut, kiinappalik. Aap, qanoq aperissoqarami Nuuk teaser saqqummissanersoq? Nå, saqqummereerpoq Nuuk teaserita. Nå, saqqummereerpoq. Trailerilu. Siammarternikuugaluarpara, immaqa siammarteqqissinnaavara qanittumi. Novembarip 6-ianni Filippinerinik takuteqqaarneqassaaq. Pissanganartukasiuk. Tassani filmimi Filippinerit filmiliarivaat. Aap. Taavalu Filippinerparuit suleqataallutik. Ja. Tassa, Filippinerpassuit suleqataapput aamma kalaallit. Aap. Taava qallunaat aamma. Tassa taakkua. Danmarki aqqutigalugu maanga tikipput. Aap. Maani nunatsinni attaveqarniarneq, tamakkununnga, imaattoq. Ammanerpaasimagunannginnami. Taama paasivara. Taamaammat, massakkut qulartumik kisianni pitsanngoriartorpoq. Aap. Sidecast Production soorlu assersuutigalugu inuttassarsiuinermi ikiuusarpoq. Aap. Mad Line aamma. Nå, aap. Taava Pipaluk K. Jørgensen aamma ikiuutaarpasittarpoq kisianni Pipaluk aamma immikkut suliaqarami oqarneranni. Ja. Taanna tamakkulerisuunngilaq soorlu ila. Naluara, atagu. Tamakkulerisimassaaq filmiliortartut soorlu tikinniarpata inuttut avataaninngaanneersut. Ja. Taava Pipalummi attaveqarsinnaagunarput. Ja, Film GL aqqutigalugu. Aap. Iluamik ilisimanngilara, eqqoriaannarpara. Kisianni tassa Pipaluk imaattoq, tamakkununnga imaattoq, attavigissallugu piukkunnarnerpaatisoq massakkut. Aap. All right. Atu. Aperisoqarpa allanik? Aana. Ujarneq taakku filmeqaliassinni stuntiusassuit ilumoorpat? Stunts. Ja, stunts tassa taakkua. Stuntiusassuit. Immaqa stunts taava eqqarsaatigissagaanni suu. Imatut qanoq fansanngilagut. Soorlu ataasiarlunga taanna kisianni tassami. Ja. Issoortuusaarpunga. Soorunami imatut effektiunngillat arlaannilluunniit. Kisianni, teknikkeqarpoq stuntseraanni assigiinngitsunik soorlu qanoq tussanersugut timitsinnik. Taavalu qanoq issoornissaq taanna sungiusangaatsiarnikuuara. Ila Qanoq issoornissaq? Suu, qanoq issoortuusaarnissaq. Annernani. Annernani. Aap. Paquminalaarpoq immaqa eqqartornissaa. Kisianni tassami takanna pigatsigu eqqartulaassavara. Ja. Aaku, niugut, uaniippoq, usuk. Taava ataaniippoq tassani angutip annernerpaaffigisartagaa tassaapput issuit. Taava taakkua sialigeqqissaartussaavagut. Sananeqaatigaarput, issugut meerartaartussaasut. Taamaammat annernarujussuartarpoq anneraangat tassuuna. Illersortarniassagatsigu. Aap. Taamaammat psykimut qamunga ikkunniarsarissagaanni soorlu ila qanoq issoortuusaalerpunga. Taanna psykimut ikkunniarlugu sakkortoorujussuuvoq. Aap. Soorunami ikiaqutit aamma pingaaruteqarput atornissaa pissutigalugu illuariarlugu. Taava una, soqanngitsortaatigut tunniarsaraluni. Soorunami kisianni aamma assaat atorluarlugit soorlu. Tuh. Ja. Trickiupput, soorunami ilaa ilumoorput, soorlu aportissagutta biilinik apuvissaagut. Aap. Soorunami kisianni eqqarsaatigissavarput timeq sorlermik apussanersugut, aqinnerpaaffik, nukeqarnerpaaq. Imatuunngitsoq, saanitsinni ingerlaannaq apussasugut. Assersuutigalugu tamakku. Saanitsinni. Qanoq oqassaagut. Makkua ila. Ja. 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 Ilaarsiniaqinasiuk. Meeqqat. Ja. Sungiusarluaqqaarlusi aatsaat. Sungiusarluaqqaarlugu aamma angajoqqaasi sissuissapput. Ja. Sissuissaguni. Ja, ja. Kisianni tassa qangali soqutigersuarpakka aamma, teaterimi suleqaraangatta, soorlu ukua paasuusaarnertai aamma isumagisarpakka. Suleqatigalugu ukua kikkuulernersut isiginnaartitseqatikka. Soorlu Miki Thomsen isiginnaartitseqatiginikuuara. Taava paasuusaarnerput marluulluta ingerlannikuuarput. Torrassuarpoq. Mikilu tassani sanagatsigu assut imaattoq suleqatigilluaratta. Qanoq tuta paasuusaarpisi? Ukua sakkortuumik? Tassami qanoq oqassaanga. Soorlu slowmortuusaartarpugut, taavalu ukua, vikingit panassuit atortuusaarpagut. Nå, taavalu, ukua naalittuusaartarluta. Nuannersuarpoq. Assut. Nuannissaaq. Joo. Ata, aperisoqaqqippoq Aqissiaq. Juannguaq Jensen, Ujarneq film takuteqqaarneqalerpat ilaassuit? Immaqa Filippinerinut. Immaqa Filippinerinut. Naluara. Kisianni sapaatiuppat Japanimukassaanga. Taava qanillissavakka. Imaassinnaasoq, Japanimiinninni Filippinerinut tikillatsialaartunga apeqqutaavoq, paasinialaassavakka. Ilumut peqataassanersunga. Kisianni suliaqarama. Japanimukassagatta suliaqariartorluta. Taamaammat piffissaqarnersunga naluara. Tassa taannartaa. Ulapittaratta ajoraluartumik. Ja. Takorusunnaaraluaqaaq peqatigalugit ukua suleqatiginikuusakka. Qanoq torrak. Suu. Ja. Ja. Sulerpinuna taakkunga? Inuusunut tunngatillugu imaattoq paasisassarsiulersugut. Pissanganaq. Research. Research. Puppeteering research. Tassa inuusunut tunngatillugu imaattoq tigulaariiffigisassatsinnik paasisassarsiutaa taamatut angalaalersugut. Pissanganarpalu. Assut. Taanna immaqa oqaluttuarilaarniaruk qanormaa taavigit. Itsumalu Puppets. Itsumalu Puppets. Puppets. Suu, saqqummerumaarput, tassa minneroorsuisinnaanngilanga, tassa kisianni ilaasa massakkut mersorneq ilikkaqqammerpara. Mersorneq. Suu. Inuusut namminneq suliarivakka. Soorlumi aamma aningaasaateqannginnama annertoorujussuarnut tunniussinnaallunga mersortartunut imaluunniit tamakkuninnga suliaqartartunut. Taamaammat namminneq suliarivakka. Kisianni siunissami soorunami projekti aallartikkusussinnaavara nutaaq inuusunut tunngasoq. Taamaammat Japanimukalerpunga aamma paasisassarsiorlunga taava siunissami tamakkuninnga taavaartunut suliaqarusuppunga inuusaliortarlunga. Ja. Pissanganaq. Pissanganarpaluttorujussuuvoq. Taakku Itsumalu Puppetsi atorpigit imaattumut? Qanormaa taanna isiginnaagassiaq. Ukki. Ukki. Tassami. Taanna oqaannarani Itsumalu Puppetsiminngaanniit suliavoq. Kisianni Ukkimut taanna sanaajuvoq inuusaq. Aap. Itsumalu Puppetsinut ilaassanngilaq. Nutaanik sanassagatta. Aap. Ja. Taava Ukki misiliutipajaajuvoq. Tassunga ingerlaqqinnissaa. Ja. Aa, okay. Oqaannarani misiliutaavoq. Ja. Suliariussaanngikkaluaratsigu pissutigalugu aamma aporfigassiinngitsorpassuit. Kisianni tassa Naleraq Yuki inuuseqarallartillugu. Aap. Utereernerata piliaanik tassa aamma taanna saqqummiupparput. Torrak. Taanna. Sooruna. Qasunarami. Aap. Soorunami nuannerpoq, aap, torrallapparput. Kisianni taama suliniarluni peqqinnanngilaq. Aammami kisimiipputit tassani isiginnaartitsillutit ilaa. Ja. Aa, tassami. One man show. Qanoq, ja. Scenemiippunga kisima. Soorunami Mad Lion taavalu Naleraq suleqatigivakka. Tunuani. Tunuani, taava, ja. Illit tassani scenemi ulapissuaqqisikkavi. Scenemi ulapissuaqarpunga suu. Kiaguppasillutit. Ja, aamma suu sakkortuugami. Soorunami isiginnaartuinnaalluni immaqa takullugu, qanoq oqassaanga. Oqippasikkunaraluarpoq. Kisianni timera atorsuarakku tassani. Ja. Taava nipini aamma assigiinngitsuni atugaqaqattaarlutik. Ja. Inuttat tamarmik immikkut nipeqarlutik. Ja, tassa taamaakkami. Taamaammat tassa taakkua. Ja. Tassa assigiinngitsorpassuupput. Qigakkuanillatsin. Ja. Imatut aamma oqalussinnaapput. Alaa? Piumagaanni. Soorlu assigiinngitsuusinnaapput. Passinitsillugu. Passinitsillugu. One man, one woman, one bed. Oh. One man. Ata, apeqqutit. Ups. Saqqummiunnikuusassinni suna nuannarinerpaavisiuk? Uatsikeq, Frederik Freeboy Juelsen. Kina? Aperisoq. Frederik Juelsen aperisoq. All right, Uatsikeq Qiterleq Mikileraq Eqeqqoq. Uanga sulianni. Okay, uanga massakkuugallartoq kiinappalik. Tassa, ja. Tarratta Nunaanni tulluusimaarutigisorujussuuara. Siullerpaajugami filmilianni. Taava immaqa ilanngukkaanni aamma mikisuaqqat, soorlu musikvideokujuallit assigiinngitsullu. Massakkut Julia Berthelsenip musikvideoa nuannarinerpaagallarpara. Aa, ja. Kiinappalik tikinnginnerani. Taanna nuannarisannik suliarigakku qalipaaterparujuit, anamorphickillu assigiinngitsut. Ja, torrassuarput taanna. Oi. Suu imaattoq, ilumma. Qulliit taakkua misilittakkatit ilisarnat. Misilittaarnikuugakkit. Ja. Takunikuugakkit. Assilisaarilluta. Ja. Kasper. Taava. Taava taakku misilittarnikuusat atorlugit, filmiliornissamut misilittaagama. Assilisaariinnarluta iluatsillugu. Taava uani filmiliulerakku Julia taakku atuinnarpakka. Qangaana filmiliaq? Julia? Ja. Sapaatip akunneri marluk qaangiupput. Aa, kakkaak. Aanaarannguaq, taamaappoq luksus. Taava Connie Arenas aamma. Aamma. Tassa. Tamassa massakkut. Ja. Aa. Nuummiippoq. Aa, ja, ja. Taava sapaatip akunneri pingasut ingerlaneqinnaanni suliarivara. Aa, torrak, pikkoreqaat. Thank you. Illit, tassa taamatut. Yay! Qanoq Julia tanngassimaartiga? Tassa nuannaarpasittorujuuvoq. Aa. Aammami taanna sanarinikuusi imaattumik. League of Lights. League of Lights, ja. Aamma taanna torrassuarpoq. Taava, oqaasissaqarpit? Nå. Ja, League of Lights. Ja. Oo, taanna torrassuarpoq, aliikkutaavoq. Ajan, aa. Taanna alutornarsuarpoq, aamma, qanormaa, Grand Prix, Melodi Grand Prix-mut ilaagami taanna nipilersoq. Ja, torrak. Taava suli kommentarertoqartarpoq video taanna YouTubemi, Facebookimilu. Ajugaasussaagaluartoq. Ja, ja, suli. Kisianni. Suli. Ajugaasussaagaluarpoq. Immaqa ukua tusakkakka malillugit, tusagaannaapput naluara ilumoornersut. Taamaammat upperalugu ingerlateqqissanngilasi. Uanga tusarakku. Ukua dommerit. Jury. Juryt aalajangiinerat tassa imaappoq. Ukua kisitsisit malinnagit, uku una ajugaatissimavat. Ja. Jury apeqqutaasarnermut aamma. Ja. Qanormaa, inuit SMS-erlutik toqqagaat Juliakkut ajugaagaluarput ila taamatut. Ja. Taava jurykkut nuannarinerugamikku aappaa toqqarpaat, taava ajugaatiinnarlugu. Ja. Tassa taanna pissanganartuaannartoq sumiluunniit tamatigut. Toqqarneqarpat imaannarluni ilumoortumik ajugaavaa, imaluunniit uku ukua toqqaraat. Ja. Aamma suna tamarmi massakkut korruptiugami ila. Qanormaa taamani ilaavit isiginnaaramikku Katuami Melodi Grand Prix. Ja. Taakaniippoq, taakaniiqatigiippugut. Nå, taava. Ja, ila, jo, suu, suu. Uffami. Ja. Ja. Pikkunarsuarluni. Assut, inuit nuannaarpat. Pissanganarluni, joo. Taava qanormaa finalimut angummata. Ja. Juliakkut. Taava tamarmik inuit nikuerallutik. Suu. Tulliarallutik natisaajulerlutik. Ja, assut. Qiiaavernarsuaq taavani. Suu, soorlu immaqa taamanikkut Panamertoqarmat ila kalaalerpassui soorlu. Uaa, qiimmattaqattaarput. Ilaanngilanga tassa. Uanga ilaanngilanga, uanga ilaanngilanga, taanna uanga misigerusuttarlugu, usornarluni kalaaleqatikka isigalugit taamaaliortut. Ja. Uagut taamanikkut tuneeratta. Aam. Runniaanngikkuni sunamaa. Naamik, Shakespeare. Angalaarukatsigu, Ilulissaniippugut taamanikkut. Taava taamanikkut Isak Olsenipajuk Matoq. Taavalu Miki, Minik. Minipajuk aamma tassani torrallaarsuartut takuara. Taanna qanoq taasarnerpaat, håndboldertartut. Nå, qallunaat. Håndboldertartut. Ila taamaalissimagunarami, taava taanna atia qaamanngitsoorpara kisianni måleriarsimagami torrallallugu. Matoq. Isak Olsen matuvoq, una peqqutigalugu. Målmandi ulluaqqissaarami. Målmandi matullugit. Okay. Ila. Matullugit. Måli matullugit. Matoq. Matoq. Isaaruna Matoq. Oqaatsinut nuannarinerpaasammat ila. Matoq. Aa. Matoq. Matoq. Yes, apeqqutit takulaarniartigit taanna. Ja, aana, Anton Salomonsen aperisimavoq. Ujarneq Mikileraq qiterliisarsuaq film nuannersoq sugguuna takusinnaavarput. Ja, ingerlaartinnikuugakku Antut, alulaassavakkit Antut. Imaattoq, Antut. Filmi ulloq arlaanni YouTubemi ilissaq. Qanittumi. Usi? Saqqummiernikuunngilaq arlaanni. Ja, ingerlaartinnikuuara. Nå. Ismi. Inoqatitsinnut. Kopiiginnarlugu. Ja, kopiiginnarlugu ingerlaartussanngortillugu tamanut tunniullugu. Taava kikkulluunniit tigusinnaallugu. Taava kisianni, ja, YouTubemi ikkukkusussinnaavara. Imaluunniit Facebookimi ikkussinnaagunarpoq aamma. Imaattunut ukua tigoqqikkakkit, tapit, originalit. Tape. Mini DV. Taamanikkut filmiliorata, ja, tikeqaterluni kalaaleqqami. Oh my God. Taakku atukkagut tigugatsigit. Taava eqqarsartunga, digitalisereqqaarlugit, katiteqqinniarlugu. Naluara kvalitetiga pitsaanerusinnaanersoq. Pitsaanerusinnaavoq. Ilimanarpoq. Ja, taama kisianni filmiliorneri taamaakkami. Ja. Kvalitetiga vakaareersoq. Kisiannimi aamma ersarlunnerulaarami fiilitaa. Ja. Isiginnaarnikuuara. Taava massakkut ila digitalisereriarlugit immiuteqqippata ersarinnerusussaaq. Ersarinnerulissaaq, ja. Tassa taanna pilersaarutigivara. Ja. Suu. Suu. Aamma alla Utak Mark Peter McKinnon nuannaartoraajuk YouTubereq. Ja, nalunngilara. Nuannaartorisatut oqaatigisinnaanngilara, malinnaaffigilaarinnartarpara ilaatigut takullattaallugu. Kisianni, ja, nalunngilara. Kinaami taanna Mark Peter McKinnon? Mark Peter McKinnon imaattoq YouTuberiuvoq. Nå, vlog. Peter McKinnon. Ja. Ja, nå. Vloggiliortartoq nalunngilara? Naa. Nuannertorujuuvoq sanasarami aamma, massakkut vloggiliortartut akornanni qanormaa tusaamasarujuugami. Taava nammineq aamma taskilioqqammerpoq saqqummertussamik kamera taske. Wow. Angisoorujussuaq taavalu ND-filteriliornikuulluni. So, tamakkua massakkut ingerlappai. Taava, ja. Torrak. Ato? Imaallaat amerlalaassavara. Ja. Carl Otto Iversen. All right. Immanuel Hansen Frederiksen. Immanuel. All right. All right, all right, all right. Mark, Narsaq qanoq igaajuk, tikeqqikkusukkaluarpiuk? Suu, assorujuk. Nuannaarsuarpara Narsaq. Aamma angerlarsilaartarpunga taakku. Aamma nuannaraami. Eqqissisimaarnarsuarami taanna. Ja, kusanarsuarpoq. Taava ukiup ataatsip taakaniinnerput assorujuk maqaasisarpara. Taakkununngaqqikkusulaartarpunga. Taava, ja, nuannaraara. Taamani maanna Nuuk musikvideo sanaartorlutigunarpoq taava. Taakaniippusi, ja, taakaniinngilagut taqqavigaapput. Tassa. Uangaanngitsoq. Nå, paninnguaruna. Ja, paninnguaruna. Aa, ja. Ato. Ujarneq Ikualisiip saqqummissamaarpa, Kaali Tuuma Mølgaard aperivoq. Ja, tassa, tassami ingerlaartunngorteqqinniarlugu eqqarsaatigivara. Taakkua pingasut filmiliarnikuusakka sungiusaasatut tassa isiginikuugakkit, kisianni Ikualisiip tassa kvalitetinik pitsaanerpaaq. Aammami kisianni filmit tamarmik suliarnikuusakka qaffakkiartorujoorput. Tamarmik takuneqarsinnaavoq ineriartortut assigiinngitsut tungaatigut. Taava Suu. Ikualisiip, naluara DVD-unngitsoq kisianni saqqummissiuinnarsivoq aamma immaqa YouTubemi. Imaluunniit Facebook. Digitalimik pisiassatut eqqarsaatiginiuk? Naluara, tassaana taanna nalunartua. Ila taamaariaannaavoq. Imaassaana tunniutiinnariga. Aap. Paasinarsissaaq. All right. Ja. Taam. Nå, allat qaa Narsaliartarlusimi. Hej, ukupajuit Nico Brandt. Filmiliullaqqinnerpaat, filmiliortillaqqinnerpaarlu. Hej, all right. Qujan. Qujan. Qujanaq. Hej. Taam. Acting schoolernikuuit immaqa illit? Naa. Niklas Pedersen aperivoq. Aa, naamik, imaattoq kisianni tassa, qanoq, taamanikkut susungama, tassa tikeqaterlermik Mikila Qeqqoq filmiliarnerata kingorna. Ukua professionelit tassa imaappoq isiginnaartitsisartorsuit nunatsinniittut takunikuuaat isiginnaartitsisunga. Tassanngaanniit taava paasivaat isiginnaartitsisinnaasunga. Taava 2010-mi, Svend Sørenip isiginnaagassiaa Kaassassuk 2010 peqataaffeqqaarpara teaterimi. Soorlu. Aap. Makka Kleist peqatigalugu. Taavalu Miki Thomsen. Taavalu taakku qummut isiginikuusatit. Taakkua taamanikkut tassa toppersuit ingasaallugu. Taava Anne Marialu, Anne Maria Ottosen. Taakkuullata. Taamanikkut tassa. All right. Nuann. Kaassassuk. Suu. Kaassassuk. Kaassassuk. Taava illit kinaassuseqarpit? Uanga qinngasaasartoq. Aa. Tulluariva. Qinngasaasartuusaartuuvoq taama Kaassassummut. Aijaa, nutsinna. Aa. Anna, anna. Qisorunnatsinna. Aa, tassami taamanikkut ila. Qinngasaartuusaartussaallugu. Kammassuaralugu, aamma. Imaannarluni. Ih, aakkununnga utoqqatserpunga. Nå. Action. Qinngasaalerisoq. Suu. Taava, allanik aperisoqarpa? Tak. Isiginnaartitsinermi actionertut. Taava, taakku stuntertut suli pigaangat. Ja. Kuutak aperivoq. Suu, kina Kuutak? Kuutak Christensen. Aa, ja, ja. Aamma taanna katiteqqinniarlugu eqqarsarpunga. Stuntertut. Suu, so taava kvalitet aamma pitsaanerusoq. Tassa siammarterusuppakka. Sunamaana taanna stuntertut, taanna atuaga malillugu imaluunniit? Naa, alla. Naa. Nutaannginneq Tuumalu filmiliorluta. Nå, qerleraaneruna taanna. Taanna qeerleriarnerluni imaattoq. Titartaarparujuk assi. Ja. Imaattoq. Qanoq qeerleriasarnersut imaattoq atuakkat. Imaattoq taanna Itumalu Palu studiumi takuneqarsinnaavoq Ujarussiup assini. Qanoq qeerleriasarnersut nassaarineqarsinnaavoq. Ilikkarusukkussiuk. Ilikkarusukkussiuk. Taava. Aperisoqarpara? Nå, all right. Aana imaattoq. Henrik Hansen. Simpalamios. Pikimineq, piki aqartarlugu. Taava kammalaaterput Pikinnguaq, kammalaatiginerpaasami ilaat. Aqartaratsigu. Imaluunniit taaguuterpassuaqarami, ilaa Pikinnguamik ateqarami, Pikinnguaq. Aap. Taava, atia sungulluunniit tulluarami. Pikimik taasaratsigu, Piki. Aap. Taava, soorlu assersuutigalugu, Pikiaroorneq, Pikimangeq, Pikeq, Pikerleq, Pikileraq, Pikeqqoq. Taava aana Pikoq. Taama sorpassuusinnaapput, ilumoortumik atia suna tamanna tulluartoq. Ujarneq, Ujarleq. Naamik, Piki, Piki, Ujarnermut. Pikarneq. Pikarneq. Ii, taanna vakaaq. Ai, ajorpoq. Ila. Suu. Ila. Taanna una akeqarnikuuarput. Makkeq. Makerleq. Nå, Makileraq. Aa, atit. Aa. Makeqqoq. Nå, suu, Makki, computerigaluaruni, iMac. Laa, det er iMac. Aa, Macintosh-eqarpoq. Macintosh. Aa, kikkaak. Taaguutiginikuuara. Aa, Macintosh. Taavali, Taavalu illu imaattoq Android, qanormaa. Massakkut. Massakkut, ja. Aa, ja. Appleiunngissuarpunga. Appleiunngissuarput, ja. Taava biitsiliortarama. Aa, suli biitsiliortarpunga. Taava kisianni taamani mikinerullunga. Arraakut. Angajamma imaattoq qanormaa. Soorlu rapper navni. Aap. Taava tusassua tuningavik Macintosh. Ja. Imaalingajaavilluni. Uaa. Imaluunniit una sorleq. Aa, avannaa. Nuk. Avannaa. Qanoq taasarpaat taava Northside. Northside. Ja. Atu. Ullani aperisoqanngilaq. Apersulaarniaritsi. Ujarnermut apeqquteqarsinnaavusi arlaannik suna paaserusunnerlugu. Paninnguaq Jensen aperivoq. Filmini suna nuannarinerpaavisiuk? Taanna akeqarparput, naa? Naa. Naamik. Nå, aa, kingullermiuna. Aa. Uanga nuannarinerpaasara qaarnisalaariuvoq Donnie Darkomik atilik. Taavalu marluupput. Aa, Donnie Darkopajuk. Donnie Darko nuannersuarpoq. Ja. Jake Gyllenhaal. Suu, taanna torrassuarpoq. Psykologiskiulaarluni. Ja. Eqqumiitsoq. Sci-fi, taava. Eqqumiikajaarujuugami taanna nuannaarsuarpara. Nuannarinerpaasanniippoq. Taava unammilaartarput marluk, qanormaa atilik, The Perks of Being a Wallflower. Taanna. Apostika, wow, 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 wow. Uali arlaat nuaqalaarput. Ja. Taava illit filmit. Uanga There Will Be Blood. Imaattoq, Daniel Day-Lewis inuttaasoq. Aaqqassaaq. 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 Aaqqarumaarpoq. Ila. Ei, uanga taamanikkut tusaqqaarakku taamanikkut ateq aaqa. Qanoq saqqummersimanersoq uanga tupaasallunga. Aaqa. Aaqa. Taanna ateq. Aam. Ila Kalaallit Nunaatsinni atigut taanna aaqa. Taava tusaqqaarakku taamanikkut, qangagu kalaallit aaqartarallarami atortarsimavaat ukua ukaliusaat naasut. Aap. Tampaxissuartut. Taava taakkua Tampaxi atortarpaat. Taava peraangamik aaqarsuartaramik. Taavagooq arnaq ataaseq erniarluni. Aaqarnani peerniaruttorlugu. Pileriallarpoq nuunuara inunngortoq. Ateqassaaq aaqa. Asuli, asuliula. Naamik asulertugaali ilumunngilaq. Ilumoorpa ukaliusaat atortaratsarpara. Naamik ila. Tusarnikuunarpara uanga taanna. Ukaliup pamiui taama taasarunarpoq ukaliusaat. Qanormaa taasarneq. Naa, naa, ukaliusaat. Kisianni fansarpunga. Aatsaannaq oqaatsikka upperissanngilassi. Ja. Suu. Upperileraluarpara. Aamma uppernarpassuusakkami ila soorlu. Ja. Aaqa, ila aaqartoq, ila aak. Arlaannik sunaluunniit. Aappaasimara. Suu, ila atsuunneqartarami ila tunngavigalugu soorlu. Inunngorpat, inequnartoq. Aamma qanoq soorlu. Aannguaruna. Taava aannguaq, aannguanngorluni. Ujarneq. Naluara taanna qanoq pisimanersoq. Taava inunngormat. Naak, naak. Oqaluttuartupiunikuugatta taamanikkut nassaarineqarnikuullunga qaqqami chipsieqqaani. Taava assilitillugu imatut kimseqqaani. Qanoq. Asuliinnarsuaqarpoq. Liormikkullu fansarivoq, ila Liormi. Taava qanormaa, qimanneqarsimasoq qaqqamut. Suu. Taava kimsi chipseqqaani angajoqqaavi ingerlasimappoq qimariarlugu nuunuaraq. Suu. Ataataa quaalluni toqusimavoq. Ja. Taava anaana qanormaa. Nappaateqarluni. Aa. Suu. Taava nassaarineqarluni qaqqami. Qaqqami, suu. Taava taamanikkut, taamanikkunngorikka tapput tassami qanittumi filmilioratta aasaq. Taakkua imaattukkut, Maajakkut. Maaja. Upperersuarlugu taanna oqaluttuaq ingasaruttortoq fansartugut. Ei. Ima paasinngilaq isiginnaartut. Ajunngilaq. Tassami, ja. Suu. Ajunngilaq. Suu, uu, suu. Taku. Disconnecting OBS. Aana, ikkuseqqippoq. What? Joo, arlaat. Sutallattooruna. Sissinnaavoq. Naluara. Taamaalerisaanut. Ajunngilaq. Aaqqippa. Aaqqippa. Isiginnaartut immaqa aperisuugutsigu. Aaqqippa. Aaqqippa. Okay. Ajugaaq persortat. Mark. Ato. Ujarneq filmiliortittartuni kikkut nuannaartoraagit. Daniel Day-Lewis taanna torrassuarpoq. Taamanikkut taanna eqqaasaa There Will Be Blood. Tassani takoqqaarakku tupaallaatiginikuuakku nalullugulu kinaasoq. Marsertaraarlugu kinaanersoq isiginnaartitsisartoq. Torrassuarluni, assa. Oqaluttariaasia. Oqalunnaaq Daniel Day-Lewis, ima taanna Nuimasuunngilaq tassami ukua filminik. Filmi kittuaqqilaaffiginikuuaa ila. Ja, taakku pikkorittorissuarluni. Pikkorissuarluni. Taavalu rekorditiginikuulluni. Hollywoodimi pingasoraarluni Oscarinnikuuvoq, rekordiuvoq. Aap. Suli anguneqarnikuunngilaq. Ja. All right. Meryl Streep-eqarpoq arnani. Taava Daniel Day-Lewis angutini. Aap. Ja. Ilassisoqarsimavoq Ivaaq Fleischer. Hej. Hej, Ivaaq. Hallo. Sualuara. Aamma Aviana takuara, isiginnaallatsiartoq qanittumi. Aviana. Qujan, ataaseq. Liormi kaffiliorpoq, Liormi. Ivaaq, suleqatigisuppajuara. Taava. Suleqatigivarput Ivaaq. Ja, suu. Suleqataavoq filmimi. Taakku kisianni oqaluttuarissanngikkallarparput massakkut. Aap, suu, tassa. Kiinappalummi inuttaaqataagami. Aap. Takujumaarparsi. Ila, hej, Ivaaq. Maqaasinaqaatit, Ivaaq. Takuneqarpoq sivikinnermut ila. Usi ulikarama, Ivaaq. Ulikaqqittupigaarami naluttarfimmi. Ulikkaartupigaakku nalunnermi. Ullumi, ullumi. Naa, ippassaq. Tulliani maangaqqikkusi nalukkiarumaarpugut. All right. Qujan. Naa, ima. Aperisoqaqqippoq. Ludvig Carlsen aperivoq: Ujarneq, qaqugu nipilersorlutit saqqummersitsilerpit? Naluara, taanna nipilersaarutaanngilaq. Ima Petrus Schmidt. Ima Petrus Schmidt eqqarsaatigivaa. Taakkua filmimut atugassaapput. Ilumoortumik, tassami. Soorunami eqqarsaatigivara filmi saqqummerpat soundtrackinut ilanngussasut. Albumitut. Albumitut immikkut saqqummerumaartoq filmiminngaanniit. Ja. All right. Kisianni tassa massakkut nipilersorneq qiviassagutsigu uanga nammineq Ujarneq Fleischeritut nipilersortarneq pulaffeeqqarsuarpara massakkut. Taava namminerlunga sanaani aallartillattaavunga. Tassami immaqa uanga erinarsorsinnaannginnama, erinaginnginnama. Erinai uniortuaannaavippakka. Nipilersorsinnaavunga kisianni erinarsorsinnaanngilanga. Filmiliornerput tamaat, ineqatigiikkatta pingasuulluta Ujarneq, Kasper uangalu. Taava filmiliornerput tamariat sungiusartut tusarnaarparput. Suu. Hakuna Matata. Suu, okay. Paquminarsisillugu. Suu. Kanuna Masasami atilik. Ja. Suu. Immiutilaarnikuuarput. Immiutilaarnikuuarput. Taava, naammassiumaarparput. Ja. Taava kisianni aamma, alla qanormaa. Coffee Stream. Coffee is dripping through my veins. Suu taanna. Uannillu neqinerinneruvoq uanga aalisiffigisarlunga. Taava soorlu ila erinarsortartut ila imaattaramik. Soorlu nipitik, soorlu ila aamma klassi illaruaatigineqalaartarpoq soorlu ila. Iho, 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 yeah. Soorlu taamaappallaarnera pillugu. Aap. Ukiorpassuit taanna ilisarineqartarsuartarpoq. Taava massakkut aamma Rockstones-ikkut taamaattarami. Soorlu Pearl Jam-ikkut taavalu Creed. Taakku Amerikamilu pilersortartut taanna. Ja. Taamanikkut aamma taamaallutik illaruaatiginikuugamikku imaattoq. Tegnefilminnguusillugu. Pearl Jam-ikkut erinarsortuat taavalu Creed-ikkut erinarsortuat paatillugit. Aam. Taava paagamik imaallutik, "That is my voice. That's my voice. It's also my voice." Soorlu. Yeah. Taannartaa. All right. Tassa taanna tassa suu. Sunama. Nå, coffee. Nå, erinarsornera. Taava erinarsornera. Taanna uanga misilittarakku. Taava, "Coffee is streaming through my veins." Soorlu. Qanillillu. Qanillillu. "Coffee is streaming through my veins." Erinarsortaraat assigiinngitsuugami. Taava Peter Schmidtimi taanna, imaattoq, nipilersortaraat soorlu punk rock ila. Rau, taanna. Yeah! Ja, naluara qanoq. Nilliassuummata. Nilliassuummata naluara imaattoq. Ja, kisianni. Qoqornavianngilaq una. Soorlu, "Tommy Damak!" Yeah! Yeah! Taamatuivissuaq. Erinarsortariaaseq oqaannarani meriarluni erinarsorneq. Taava soorlu ataaseq erinarsuimaakkami. Arnat. Aamma, atugaatilaarnami pulaqqannginnami. Kisianni erinarsorsinnaajunnaarpara kiisa. Suu, qanoq. Arnat, nalusut, naluat, milussinersunaanersoq. Tassami, tassa taanna. Iamilluunniit nalunnginneruvoq. Una. Vakara qanoq oqarfigalugu Uganda. Miloqiuk. Ei, ja, taamaattuussappat nipilersuutit filmiliassaat. Suu, kisianni nipilersuutit tassani fokuseriussaanngillat, tassami. Ja. Nipilersuutit tassani fokusiussanngillat. Oqaluttuartaa fokusiussaaq. Soorunami nipilersornerit nuillatsialaartassapput. Ja. All right. Ja. Apeqqut alla Gert Jeremiassen aperivoq. Suna nuna illoqarfik tikikkusussinnaavisiuk? Uanga, Kalaallit Nunaanni? Jamaica. Nå. Okay. Nå, Kalaallit Nunaannigooq. Naa, allaqqanngilaq. Nå, imaattoq, uanga Jamaica. Japanimukalereerama sapaatiuppat. Taava tassa Jamaica. All right, immaqa uanga Thailandikkut, Hong Kongikkut. Nerisassaataa pinerullugit. Nerisassat. Yes. Taakani. Taava allat Kalaallit Nunaanni. Kaffiliorfik. Coffee streaming through my veins. Yeah. Yeah. Atagu, suna uanga pulaarsinnaavara, pulaarlugu. Illoqarfik pulaarlugu. Ata. Naluara, Hong Kongi. Hong Kongi. Jaa. Hong Kongi pulaarsinnaavara. Uanga nunatsinni Upernavik, taavalu Ittoqqortoormiut. Taakku. Uanga qanormaatilik taanna. Qanormaa. Nej. Sorry. Alluitsupa? Naluaraluunniit sumiinnersoq. Ata. Kujataaniippoq taanna Alluitsupa. Kujataaniittoq imaattoq, Narseqqaaniittoq. Igaliku. Igaliku, Igaliku. Igaliku. Taakkunnarusussuarput. Taanna kusanarsuarput. Nukaaka Gustav Altauikkut takanani. Ja. Taqqavani illutaarnikuugami. Kusanarpasissuarput assit takutikkamigit. Ja, yes. Aamma nuannerpasissuarpummi aamma. Assut kusanaq. Igalikumiut nipilersortartuusut kinguaavisa nipilersortartuusut. Taakkua. Qilalugaq, qilalugaq. Ja. Qanoq atillit? Igalikumiut kinguaavisa nipilersortartuigunarpoq. Atia takeq. Suu. Kaluttuuliortarput. Okay. Shout out. Kasper, markeerisaqattaarpit? Ja. Suna nuni Carsten Brandt, Miloqiuk qanoq tiguneqarnikuua? Naak. Apeqqutaattaan. Miloqiunik pilersuut taanna qanoq tiguneqarnikuua? Nå, suna tigullugu. Nik, suna sorleqalersoorna. Suna tigullugu. Qanoq tiguneqarnikuunersoq. Immaqa inunninngaanniit, tusarnaartuninngaanniit. Ja, tusarnaartuninngaanniit. Taanna. As KNR-imiikkattaani KNR-imi imaat. SoundCloudimut appisimaaratta. Taava filmiliassaaq eqqartorakku taanna Petrus Schmidtikkut pillugit. Aam. Siulleq qappikkakku aatsaammi taamak. Taanna paquminannginnerugami. Taava Kaapap imaattoq. Immaqa takkuitsoorlugu qanoq qulequtaqarneq, immaqa qanoq ateqarnersoq erinaq. Tullia appiinnaramiuk sunaaffa Miloqiuk appillugu. Taava raatiukkut. Taava raatiukkut toqqaannaq nunarput tamakkerlugu tusarnaartillugu. Appimmassuk uanga tupallugu qiviarlugit. Soorlu suisi taava isikkua takorpasillugu ilamma. Taava suit sunaana. Uummaa appippisiuk, suusooruna. Uummaa teksti tusaassavassi. Utoqqaat tusarnaartut. Utoqqaat tusarnaartut, meeqqat tusarnaartut. Uummaa unaana sunarsuaq appikkaat. Taava. Miloqiuk. Miloqiuk. Taava. Okay, but. Takutilaarsinnaavara tissinaqqutaa tassa taannaqqeqqissaaq nuannersuugami. Taava uanga filmiliortaarlugu ilisaritikkaa imaat. Qanga appikkami, qanga. Qanittumi. Aa. Raatiukkoorpunga tassa. Suu, sussa immaqa uut ana. Oh no. Ah, yes. Tassa taanna aliikkutaavoq. Fokuseerinngilara. Naluara ila Sissisukkut immaqa saqqummeqqaarami taamanikkut aamma ila inuppassuit soorlu tigunarluppaa eqqaamasara malillugu sakkortuummata taavalu eqqumiillutik tekstitai. Ja. Soorlu nersussuaq iviangissuaq ila nersussuaq. Aap. Maamassua. Paquminartut eqqartoramikkit tassa taamanikkut. Taava inuit tigunarluppaat inersimasut taamanikkut. Aap. Qanorluunniit. Ja. Soorunami immaqa inersimasuinnaanngitsut utoqqasaat ilaasa. Utoqqaat tassaammat tigusimassuaq suna nersussuaq. Nersussuaq. Suna nersussuaq atuunnaraat. Iviangissugi. Nersussuaq iviangissugi. Taava tassami qanoq kikkulluunniit soorunami ila tamarmik nuannarinngilaat sakkortuut. Ja. Ima taamaammat aamma inuusuttut soorunami immaqa nuannarisimanavianngilaq taamanikkut Sissisukkut sakkortussaat pissutigalugu. Kisiat tassa inoqarpoq sakkortuunik nuannarisallit soorlu uanga. Paquminartunik. Paquminartuusaaqanngillat soorlu oqimaalaarsinnaasut tassami. Ja soorunami paquminartunik aliikkutaasuaannarput. Kisianni tamatigunngitsoq. Alright. Apeqqutit allat atualaassavagut. Aat. Joo. Ujarneq Mikileraq Qiterleq. Nå, atuarnikuuarput taanna. Atu, Tiny Film. Ja. Tassa allat pinniliinnassuatit. Atu. Tiny Filmini suna nuannarinerpaavisiuk? Oh, but Chihiro. Suna? Chihiro. Torrassuarpoq, fantasersuartoq. Aap. Uanga Tiny Film, filmeq. Imaluunniit Tiny Filmi seriat, Family Guy. Uanga. Family Guy nuannarinerpaasama ilaanni. Kisianni massakkut sæsoni nutaat mikaalaarput. Jaa. So, joke. Seth MacFarlane immaqa qanormaa. Isumassarsiassaarussimavoq. Ja. Qimalaarnikuugunaramiga aamma. Ja. Nå. Suliaqarluni taamani Orville taanna TV-serie. Aap. Taava qimalaaramigit allanngungaatsiarluni aamma. Aa. Taava, ja. Immaqa aamma suliami, ila suliamut allamut saattaqattaarluni allanngulaarsimassaaq pinngitsoorani. Nipeqarpit? Ima, una aamma akisupajuk, Nipeqarput. Allattoq Thomas Petrussen. Ujarneq ugguuna streaksit itinerusumik eqqaalaarusunngiligit. Streaks. Snapchatimi eqqartoqqammeritigeqaat streaksit. Snappertartukuit aperinikuuakka streaksit qanoq isumaqarfigineraat. Asuanaami streaksit isumassaartinngilakka. Ilumoortumik isumaqannginnerpaat nunarsuarmi uanga isumanni. Tassami. Streaksertaamik, torrattorujussuarmik Marius Petrussenip allappaa. allaffigaminga imaattoq stretchertartut pillugit. Aamma. Allakkami meeqqat inuusuttuaqqat ilaa, ukua pupartukujuit. Nateq iigaq assigisaqattaaginnarlugu assi allattarpoq. Ja, stretch. Soorlu isumaqanngissuartut. Taava. Ja. Stretchi ulloqassi ingerlassinnaavaa. Soorlu ilaasa ilumoortumik inequnarnerpaat tusarnikuusara. Immaqa. Snappitik tunniuttarlugit. Ja, meeqqatimmi paaritillugu soorlu, what? Stretchi ingerlaniassammat. Stretchi ingerlaniassammat. Ja. Taava snappitik tunniullugit. Soorlu ataaseq nalunngisara, arrassuarluni kamalluni stretchiinnaq pillugit. Ilumoortumik. Ilumoortumik aallartussaasimagamik. Aam. Taava atia taasariaqanngilaq. Atia taasariaqanngilaq kisianni suu, ai. Uanga qanoq aallaqqaammut naluvikkakka aamma suunersut taava nassissisoqaqattaaginnaavikkami uannut taakku S suna, ja, assileriarlugu suna, sunaagaluarnerpoq, ja, S. Taava akillunga uanga M. Naluvillugu suna. Taava inupparuit taamaasioqattaarlutik stretch, S, stretch, taava, ja, qattunnalaarpoq. Ja, taava uanga eqqumigalugu soorunami allattaraa GM, ilaatigut GN. Soorlu, what? Grønland? Imaluunniit, what? G-mål? What? Qanoq isumaqarami GN, GM? What? Godmorgen. Suna-, ja. Sunaaffa. Taamaattoq uanga aatsaat kingusinnerusukkut paasivakka. Uanga taakkununnga tassa nalunngisaqalaartukasiuvoq. Inuusuttoq Zoomera. Naamik, qanormaa? Inuusuttorsuuvoq massakkut. X. Generation X. Kammalaatikka soorlu imannak streakineq ajorpunga. Atassami, soorlu inunnut nalusannut. Kisianni kammalaatikka soorlu snappeqatigalugu nueriasaarami. Aap. Taamanikkut. Taava kiisa massakkut. Taamanikkut. 700-oqassuup killip. Ilissi massakkut? Suu. 700 taamanna. Suu. Kakka, taava ukiut marluk sinnerlugit. Ja. Ilumoortumik? Suu. Ukiut marluk taava ullut ingerlatiinnaavillugit. Suu. Aissa. Ajunngilatit. Unippammi. Kisianni soqutigivallaanngilaq. Kisianni eqqarsaatigissagaanni ilaa massakkut ilaa inuusuttuaqqat ilaa inooriaaseq qiviassagutsigu soorlu. Tassa taanna ingasalaarami taanna ajulaarpoq. Kisianni ukua paasisinnaavakka massakkut. Massakkut paasisinnaalernikuu-vakka. Ilaa inuusuttuaqqat aamma allaqatigigakkit. Ilaa soorunami uaguulluni inersimasunngornikuulluta paasinannginnamik. Aap. Kisianni stretchertartut soorlu inequgisaminnut imaluunniit soorlu ilaa inuit soqutigisaat soorlu kammalaatigerusunnarsinnaasut immaqa stretchertarpai. Soorlu inequgisatik immaqa kammalaatigerusussinnaasut soqutiginartulluunniit. Soorlu inuusuttuaqqat peroriartornerminni ilaa imminut akuereqquneq. Soorlu kinaassuseq akuereqquneq. Ilaa inequnarpunga, pinniippunga. Ja, tassa tassaniikkami massakkut. Taava stretchikkut ilaa assikkut paasiartorneqartarpoq tamanna. Allaqatigiittarnikkut. Soorlu ittoortarpugut ilaa uagut inuusuttuaraallaratta aamma tunuarsimaalaarluta. Taava stretchi ullutsinni ammaassivoq assigiinngitsut tungaatigut sukkut pinerpoq. Ammaassivoq. Ja, soorlu attaveqatigiinniarnermut ammaassivoq soorlu. Social media. Social media. Genereltimik. Ja, genereltimik. Ammaassisorujuuvoq tassunga. Kisianni aappaatigut aamma social mediamik ateqaraluarlutik kisianni socialiuallaarunnaarparput inuit aamma. Aappaatigut. Suu, imaattoq. Amerlasuut. Uani massakkut maani ilumoorputit. Tekniskimik socialiuvoq kisianni soorlu. Ja, tekniskimik. Teknisk. Kisianni ajornani. Ajornani. Soorlu massakkut isiginnaartoq una, massakkoqqeqqissaaq, ilani isersimaqatigivai ilaginagit, uagut isiginnaarluta. Soorlu oqaloqatiginngilai ilani massakkut. Uagut isiginnaarpaatigut, immaqa anaananilu eqqartueqatigiissinnaagaluarlutik, imaluunniit Olsenersinnaagaluarlutik, imaluunniit arlaat sunaagaluarnerpoq. Aap, isiginnaarsinnaavaa una. Ajunngilaq. Ajunngilaq. Aamma ajunngilaq. Ja, tassa taamaakkami. All right. Okay, qassimut killippit taava Stray Kids? Massakkut pingasuinnaavoq. Takkumi ajunngilaq. Nå, soorlu taanna ataasinut 700 taava soorlu piareerneq Stray Kids-ertarnikuusara ataaseq. Qaammat ataaseq. Ja. Qaammat ataaseq. Ilai, minnerusaaq. Ja. All right. Unni ukua soorlu immaqa 10, 11, 12, 13 år. Ilaasa sunaaffa pigisarsimagaat 50 tungaanut Stray Kids. 50 tungaanut? 50 tungaanut. 50 inuit Stray Kids-erfigisarlugit. Assa, oh my God. Taava ullormut taamatut nassittarpai S-imik, taavalu GN, GM, whatever. Taakku tamaavisa inuit 50 ullormut. Assa, ilumoortumik upperivallaarsinnaanngilakka taamaaliorsinnaasut inuit. Tassami Liamimi 700 taamannarsinnaaguni. Ja. Tusakkakka uanga 800 sinnerlugit, ingasakkami taanna. 1000 sinnerlugit aamma. Ilarsuit takunikuuvunga. Tusind taava qanoq sivisutigisimassa? Ukiumut 365. Ukiumut, ja. Taava soorlu uanga ukiut marloqornikuuara affaanngaanniillu. Nå, ja. Ullormut streakeraanni taava 24 timer inni. Ingerlanaani, streakeraanni taava. Akianilu piissaaq. Ja. Nå. Suu. Taava ilaasa soorlu, tassami. Uku immaqa inuusuttuaqqat. Taamaammat una eqqaalaassavara ilumoortumik pingaarsorigakkit. Ila ilissi angajoqqaajussi, immaqa meeraqarpusi ila, immaqa arfineq-pisinnilluunniit ukiullit. Uanga nalunngisaqarpunga Snappimi. Immaqa 10-nik ukiulik. Snappimi kammalaatigalugu. Taavalu Snapchatissimi peqqarniittorujussuit paqquminartut eqqartortarlugit. Taamaammat piiallattaavakka, meeraavallaat Snapchatimi. Taamaammat Snapchat eqqarsaatigissagutsigu illit angajoqqaajussit meeqqatit Snapchateqartinnagit. Suu. Ja, illit qanoq eqqarsaatigisarpigit tamakkua? Soorlu meeqqat inuusuttuaqqat soorlu Facebookilli massakkut. Inuusuttuaqqat. Ja. Facebookilli, Snapchatilli, tamakkuuku Instagramikkut. Taava illit qanoq isigisarpigit takullugit taama mikitigisut pillit? Uanga soraluara Ivaaq. Paaseqqaarakku Facebookeqartoq. Massakkut ajorinngilara. Massakkut ajorinngilara. Aap. Aviana aamma akuerinikuuara. Aviana aakkut soraluaqqaatigigakku taanna perunganermillu aamma pikkorinnermut. Taanna ernumanikuunngilara immaqalu akisini soorlu ilaa massakkut inuusuttuaraanermi makku aamma ussernartorpassuit aamma aqqusaarsimassavaat pinngitsoorani. Paquminarsinnaasut. Atoqatigiinnermut tunngasut, timeq. Aap. Bla, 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 misilittaaffigissavaat qanorluunniit. Soorlu massakkut allaqqartorlugu, ila inuusuttuararpassuit, ja, soralussama peqatai. Facebookimi soorlu inequgigumma imaattoq, taamaattorujussuupput. Ja. Soorlu inequgigumma, imaattulaaruk. Inequgigumma imaattoq. Soorlu imminut akuereqquneq, imminut misissorneq. Tassa taakkua ajunngivipput. Taakkua tassa aatsaat. Aap. Ajunngilaq kisianni soorlu inersimasuulluni tamakkua pillugit ippinnassaat takullugit inersimasut taamaaliortoq. Kisianni meeqqat paasinarput. Kisianni aqqutissaanerpaanngikkaluarput immaqa massakkut Snapchatigammik. Pissutigalugu Snapchat paquminarnermut. Imaluunniit Tinderiminngaanniilluni immaqa ingasannerusarpoq. Ja. Uanga isumanni malillugu. Aap. Aammami taamatut assinik nassiussisarneq imaattornerujussuugami qanormaa. Soorlu imminut nassiuttaramik. Ja. Taava arlaatigut privatiunerulaamik misiginarnerusarpoq Snapchat taava. Ja. Intimiunerulluni. Intimiunerulluni. Taava uanga isumanni social media meeqqanut inuusuttuaqqanullu tulluartinnginnakku. Ja. Ilikkaqqiartinnagit qanoq internetti ulorianartiginersoq. Suu. Taava qanormaa. Aamma ulikkaartarnermut ilaa soorlu meeqqanik ujarlersinnaasut. Ja, makkua pitufiilit, amerlagami. Pitufiilit. Suu. Taava nalunarami aamma Kalaallit Nunaanni ulikkaarsimassuaq aamma. Ja, aamma soorlu ilaa falsk profilinik sanasartut. Ja, falsk profilinik. Taavalu soorlu catfish. Catfish. Kakkortatit assileriarlugit meeqqanut nassiussisarput. Ilai soorlu peqqarniittorujussuarnik allattarlutik meeqqanut. Ja. Taava ataaseq takunikuusara Snapchatimi anaanaasup Snappimi ikkussimagaa paniga taamaaliorunnaarniarujussuaq. Aap. Taava allatai takutillugit taassuma allassimasai. Kaa ingasassuaq, soorlu maajunnarluni. Ja, aamma. Soorlu imaannarluni, uu, ai. Ukorsiinnguina ilaa, naluarsi meerannguarsuunik massakkut Snapchateqartikkissisooq ilaa. Sumulluunniit pulasinnaavoq taanna atorlugu. Tassami social media ulorianartorujuuvoq aappaatigut. Inerteqqutaavoq taamaasiorneq. Aamma amerlasoorujussuit soorlu inuuttunut aamma allaqattaartartut. Nalinginnaasumik taamatut. Aamma maajunnartarpoq. Ja. Taava soorlu. Taamaammat sissuigassarujussuusarpoq angajoqqaanut una. Sissuigassarujussuuvoq meeqqasi taamatut social mediamut ilanngutsinnissaat. Ja, assut nassorujussuaq. Ilanngutsinniarussigit ilinniarteqqaarsinnaavusi qanoq internetti ulorianartiginersoq, soqartarnersoq suut avoid, avaqqullugit. Avaqqussinnaanersut, qanorlu isumagisassaanersut tamakkua. So. Aamma pingaaruteqarpoq taamaattoqarniarpat attaveqatigiilluarneq angajoqqaat meerarlu. Taava Tamakkuninnga pisoqassagaluarpat. Soorlu. Qanormaa pinngitsoortissinnaagamik. Qanormaa. Pinaveersaartissinnaagamik tamakku. Pinaveersaartissinnaagamik. Ja, ja. Tassa taamaappoq. Imaattoq, sunumaanna eqqaaniarlugu aamma. Ima, ila Snapchat en time-iuvoq. Ja. Ja. Ajoquteqanngilaq. Ima, Instagrammi 2 time-iuvoq. Instagram 2 time-iuvoq. Okay, 2 time. Instagram 2 time-iuvoq. En time, 2 time. Aamma suu Instagrammi aamma taanna uanga isumanna ajunnginnerpaagallarpoq. Snapchati, Facebookilu eqqarsaatigissagaanni. Aap. Okay, epaqqutaavoq. Kisianni aamma Instagrammi peqarpoq. Soorlu arnarpassuit imminut assilisut atisaqarpiaratik. Ja, kisianni taanna privatinngorsinnaagami. So. Ja. Imaluunniit Facebook taamaassinnaavoq. Assut, ja. Nalunaq. Pajaarpaa Facebooki. Ja. Suli taamaapput. Aamma Instagrammi. Aamma atorneqartorujussuuvoq taamatut timitik takutittajoorlugit. Ja. Soorlu qanormaa inuusuttuaraaqqat soorlu trænersimallutilluunniit assilisinnarlutik ikkussorlugit. Aamma tupannartorujussuarsinnaavoq soorlumi immaqa ila ukua tusakka soorlu ila inersimasup meeraq sukataarfigigaa. Imaluunniit atoqatigiinnermut tunngasumik sukataarfigalugu. Ja. Aamma imaattoqartarpoq meeqqat inuusuttuaqqat killormut. Ja, soorlu ukiutik sallullutik, utoqqaaneruartuusaarlutik. Taava imminut nassiullutik, suna tamaat nassiullugu. Soorlu sallusinnaapput immaqa 18 ukioqarpunga. Aap. Taava taassuma angutit maani arnalluunniit allaqatigereerlugu taamatut. Isumaqarluni immaqa 20-nilluunniit ukiulik uffa meeraq. Ja. Tamakkuukkumi aamma ila eqqarsaatigisassat killormooqartuaannarami aamma. Tassa. Killormoortoqartuaannarami. Soorlu taannaannaanngilaq taamaasiortoq kisianni aamma akianinngaanniit killormut taamaasiortoq. Ja. Soorlu. Oqaluttuaq marloqiusaasuaannarpoq. Ja. Marlunnik sideqartuaannarpoq. Ataasiinnaanngilaq. Suu. Aamma. Suu. Nå. Yes. Oqariartuuteqarsuarpoq taanna. Allamut saalaarniarta. Angajoqqaat sissuissuusi. Ja. Meeqqasi sissuissuasi social mediallit. Ja. Facebookilli, Instagrami, Snapchatilli. Taava. Ja. Pingaaruteqartorujussuuvoq. Assut. Suu. Uanga massakkut eqqaalaaginnarlugu aamma Snapchat tassami ingerlataqarama showeq. Paquminartorujussuupput. Angiinnapajuttarakkit Snapchatimi takunngivillugit kikkut kikkuunersut. Kammajuumannittut angiinnartarakkit malinnaaniassammata. Taava kisianni tupaallannartarpoq ingammik qanittumik takusara, qulinilluunniit ukioqarunarpoq. Meeraq tupannarluni, taamaammat peerpara. Piiarpakka tamakku kisianni naluara, ila atit allanngortinneqarsinnaammat taamaammat nalunartarpoq meeraanersut. Taamaammat illit angajoqqaajusut meeraqaruit Snapchatilimmik peqqujuk. Ja. Massakkut. Tassa uanga oqartussara. Suu. All right. Ata, apeqqutit uterfigeqqilaassavagut. Aap. Pingajorsi tusaalluarusunnaq Liammi ata, misilittapallalaassuarput. Mikrofoni uani naamik, ajortussaanngikkaluarpoq. Taava nipeqarpoq, aajuna. Nipeqaraluarpoq aamma ikkani. Immaqa nipittorluaraanni. Ups. Ilumoortumik. Massakkut ilakka pikirujoorput. Ja. Nipiassigut. Nå, ajunngilaq. Aaqqissorujoorpaat. Paasiumaarparput. Suu. Piffissaq ingerlavoq. Ata. Apeqqut Aqqalunnguaq Tittu Josvassen. Ujarneq. Illit. Oo. Qaqqat Alanngua niittuut. Qaqqat Alanngua niittuut. Oqalilaarsinnaavit? Tiguiuk? Tiguiuk? Ja, tiguara. Yes, torrak. Ah, yes. Taava aamma Qaqqat Alanngua illassaanga. Sel. Ata. Allanik aperisoqarpa Ujarneq? Qaqqat Alannguini atuffarlulaarpugut. Sorleq sini nuannarinerpaaviuk Qaqqat Alannguimi? Tassa aamma angajullu filmilerateqqaaratta. Taakku allaqqaataanni imaattoq. Ataanna tiguiuk, tassa taanna siullerpaagunarpoq angajullu filmilerateqatigiinneqarnerput. Suu. Nå. Taava toqutaagama. Nuannarinerpaaviuk taanna toqutaanerit? Ja, filmilioratsigu taannartaa. Qivittuusaarpit aamma? Aamma qivittuusaarpunga. Aap. Suu. Qasseriarlunga? Ukua nuisut sivikitsut. Ukua sivisunermik nuisasut paasiusaarnertai. Taakku pinngilakka. Ukua soorlu arpat nuisaqattaartut, arpannertai. Nå, ja. Taava naalernerani taanna nuisaqattaarnera, tassa tassani. Taavalu naalernerani taanna nuisoq kingulleq. Tassalli. Qaqortoq. Qaqortoq. Aap. Naluara oqaqqusaanerlunga kisianni. Suu. Ukioq qulinngoriarpoq. Ila. Qaqqaalaannguaq saqqummerpoq. Ilumut. Behind the scenes-eqalaarniarlik. Ila, ilumut taamaappoq, suu. Paasisariaqarpat aamma inuit qanoq ingerlanneqartarnersut. Ila. Aammami kisianni tuuliortoqalerami ila. Ja. Suu. Naa, ja, ja, taanna oqaluuserissagiga. Suu, ja. Ata. Pingasuullusi assimiittalerniaritsi. Tee atorfarluuk. Assut, oh my God. Aap, takulaarumaarparput kisianni massakkut marluinnaasarallassuugut. Ata. Petrunguaq. Lennart Olsen aperivoq. Aperinngilaq allattoq. Suu, taamaappoq. Ata. Gert. Okay. Jeremiassen, toqutaagavit sulilu uumallutit? Suu, tassami, okay, immaqa toqutaavallaannginnama. Immaqa toqqusaarluppunga qaammatit pingasut. Seel, asuli. All right. Ata, aajuku apeqquterpassuit. Filmimi, ata, qanillilaa isilunnermut. Filmimi inuttaaffissamut naleqqussarneq qanoq isumaqarfigaajuk, soorlu Heath Ledger Joker, Joaquin Phoenix Joker. Soorlu naleqqussarnikut taakku. Aap. Uanga torragarsuarpakka tamarmik. Imaattoq. Joaquin Phoenix taanna pui torrallaavoq aamma. Assut, nå, kisianni aamma Heath Ledger ingasakkami. Assut, nå, ukiorpassuarmi anguneqarsinnaagami taanna. Ja, takoqqikkakkit qanoq marsilaarlugit qanorlu. Joaquin Phoenix tassami, taanna allanngoriartornera torrappoq. Aamma kimittoreerami. Assut. Soorlu Mickey Thomson. Uanga qasseriarlunga Mickey Thomson takunerpara. Ilumoortumik Mickey, Sumiuna. Arlaannik filmimi? Inuttut. Nå. Inuttut kimittoreerami. Inuttut kimittoreerami Mickey. Taava tassami Mickey aamma qitittarami, pilukariallaqqittarluni. Taava Joker tassani qitimmat tassa torrak. Soorlu Mickey, soorlu Mickey. Spoilerit. Ah, okay, spoilernaveersaassaanga. Kisianni reklamemiikkami aamma taanna. Qitittoq. Nå, ja, aap. Suu. All right. Pikkunarsuarpoq. Saqqummerpat takusariaqarparsi. Ja. Periarfissanikkussitu. Ila. Ja. All right, ata. Nunaga Igaliku. Aap. Aap, Nunaga Igaliku. Suu. Eqqartukkatta ilaat ullumi. Liiarmi eqqartoqqammerpaa aamma taanna. Oh, ata. Nå. Yes. Apeqqutit amerlavallaanngillat massakkut. Ja. Apersoqqilaarniaritsi akilaassavagut oqalunnitsinni. Ila. Taava qanoq sivisutigisumik ingerlavugut? En time sinnerlugu. En time, halv time. Qanoq, kammagilerpisi? Uagut. All right. Atagu. Kammagilerluarpugut aatsaat filmilioqatigiikkatta siullerpaamik. Aap. Marluulluta, qanormaa. Taamani imaattumiikkallarassi, Tumi Productionimiikkallaravit. Ja, Tumimiikkallarama, filmeeraliorniarlunga qanormaatilik unnunneraniugunarpoq. Unnunnerani. Kasper uanga illillu. Ja, Kasper filmiliorteqataalluni taava illit savimmik Suu, nassarlunga malersorit. Malersorit. Ja. Taava Kasper toqutaalluni. Ja. Taava toqukkakku kammagilerlugu. Taava sakkortulaarpoq kisianni taanna siullerpaajuvoq projekteqaqatigiinnerput. Taava tassanngaanniilli attaveqaqatigiittarpugut. Ja, suu. Naapikkaangattalu ilassiortarluta. Suu. Taava kisianni kammagiilerlualerpugut aatsaat kiinappalimmi suleqatigiileratta. Suleqatigiileratta. Suu. Suleqatigiittaarnikuugatta ila soorlu sulisorpassuit saniatigut. Ja. Uuma projektip iluani suleqatigiilluta. Imatut qanimut, jo, qanimut kisianni allarpassuillu. Ja. Taava uani massakkut soorlu qanimut attaveqatigiinnerulluta uagut imatut suleqatigiilluta. Suu. Kasperkullu. Taamani aamma nuann, aammami eqqaamioriikkatta. Assut. Taamanikkut una siullerpaaq filmilerput unnuaanerani. Unnukkiartulernerani. Unnukkiartulernerani. Aap, eqqaariarta unnukkiartulernerani. Ja. Tassami. Soriikkatta. Eqqaamioriikkatta. Taamanikkut uanga aamma saqqarlerniikkatta. Nå, jo, ja. Taava tumitsimukallattaarlutik. Uanga taakani neqartunga. Ja. Tumitsimukallattaarlutik computerersuaq. iMac-i nassarlugu katiteriartoq. Suu. Taamanimi spærbar taamanikkut isaasalerlugu bærbar. iMac-i skærmersuaq. iMac skærm. Taava, ja. Suu. Taava atagu. Projekterpaarujuit assigiinngitsut. Aamma Kalaallit Nunaanni suli filmiliortartut ikikkamik. Ja. Taava suleqatigiittaqattaartorujussuusarput inuit assigiiaat. Ingammik kalaallit filmiliortartut. Ataqatigiissaartorujussuuvugut. Soorlu Ja. Taama. Ja, filmiliortartorpaarujuit maani ataqatigiinnerit nuannertorujussuuvoq. Taava immikkut tamarmik piginnaasaqarluartut, pikkorittut, taava, qanormaa, projekteqaraangamik ikioqatigiilluartartut. Taanna nuannersuarpoq aamma ineriartornerani massakkut. Suu, aammami sorsussutigilaaratsigit massakkut soorlu ila suleqatigiinniarnissaq taanna. Ila assersuutigalugu ila nipilersortartut qanga suli imminut nakkarsaatiginnaavissut. Taanna tusartuaannaratsigu inuusuttuaraallata. Ja. Imminut imatut eqqartoreersoq nakkarsareersoq imminut. Qanoq rappertartut imminut nakkarsaagamik ajorneq ajorpoq rappiugami, rap battleqartarami. Kisianni soorlu ilaatigut ja. Taava pisariaqarneq uanga pisariaqarsereennginnakku makkua soorlu nipilersortartut tamarmik arlaatigulluunniit, ja. Soorlumi vagaasoqartarpoq. Uanga vagaasoqarpunga aamma kisianni maanngaanniit nakkarsassagikka vagaammata. Ja. Ja. Illumi taakku qanoq isumaqarfigaagit nakkarsaasarnikuuvuit Kalaallit Nunaanni? Uanga taakku isumaqatiginngissuarpakka. Atugaalaartorujussuugami aamma ila. Suli, soorlu ila. Pikkorittoqaraangat ammut nakkarsarlugit. Nakkarsarlugit. Ja. Taava illit qanoq misiginikuuiuk arlaatigut? Ja, ja, tassami. Soorlu kinaluunniit qaffappallaartoq imaattoq nakkartinniartarpoq. Uanga aamma soorunami taamaanneqarnikuuvunga ataasiinnaanngitsuminngaanniit. Taamaammat soorlu ila qaqivittoqarsinnaanngilaq atakorluussagutsigu ila uunga pisoqavissinnaanngilaq. Ila immaqa inuit imaattarput ataqqineqalissaanga. Ja. Ila tusaamasanngussaaga. Taanna kisimi pillugu suliaqartut. Ila suliartut immaqa eqqarsaatigiunnaarlugu kisianni uunga piniarnerlutik una suliarisariaqarlugu. Aamma. Akuereqquneq. Soorlu aatsaat eqqartoqqammerparput Facebookimi inuusuttuaqqat posterisarput, inequgivinga, inequguma like tooruk. Ja. Assigiinnaramiuk taanna. Tusaamasaarusuinnarneq anguniarlugu taamatut suliaqartoqartassanngilaq. Siunnersuutiginanngilaq. Ja. Peqqinnannginnami. Suu. Inummut aamma. Ja. Taava soorlu suliaqarneq imatut nuannarillugu, uumateqarfigillugu. Taanna suliarigaanni taanna peqqinnarnerpaajusarpoq. Ja, ja. Uanga isumanni. Tassa uanga aamma isumaqataanitaavunga. Pissutigalugu ila tassunga tiguarteqqavugut, ila kinaassutserput atuinnarlugu. Aana suliarput tiguartiffigivarput. Ja. Kisianni suliarput ila pitsanngoraartuaannavippoq. Tassa uaguinnarpugut. Kisianni suliagut aamma pillugit inuit allat isigilertarpaatigut. Ja. Uffa uaguinnarluta kisianni suliagut pitsanngoraartortut takugunikku allatut isigilissavaatigut uffa allanngunngitsugut. Allanngunneravit. Ja, pissutigalugu una suliarikku qasugama. Imaluunniit. Kisianni aamma suli. Arlaat. Suu. Qanorluunniit allanngortussaavugut inuttut ineriartortuugatta. Ja, ja, tassa taamaappoq. Ajortumik isumaqanngilaq. Ja. Allanngorneq aamma taamatut. Allanngoraanni soorunalimi inuit soorlu mikillunili kammaginikuusat alarlugit, ja, tusaamasanngoriarami soorlu. Ja. Tamakkua taakku ajulaarput uanga isumanni. Tassami suu. Ilumoorami kisianni. Soorlu nalunngisaqarpunga uanga Kukuk, soorlu nakkaannikoq. Ja, ilumoortumik kisianni. Taava nakkaannikoq, inuiaqatigiinni nakkarnikoq. Taava soorlu aka allanngorneravit, soorlu taamatut oqaluttoq, soorlu. Aap. Uanga isumanni allanngornikuunanga, ila, tassa taamaaginnarpunga, ja, suliakka soqutigisakka ingerlappakka taamaaginnarpunga. Ingerlarsorpunga. Taava isumanni allanngorsornikuunngilanga, soorlu aatsaat oqartunga ila. Ja. Kisianni ilumoorputit, ineriartuinnavippugut inuttut kikkulluunniit. Ja. Allanngoraannavippugut, allanngortarpugut, soorunami anguniagarpugut, inersimasunngoraartorpugut utoqqalissaagullu arlaannik. Uanga nammineq ineriartornikuunera taanna eqqaassagukku. Tunuarsimaartorujussuunikuuvunga. Tunuarsimaartorujussuunikuuvunga, introvertiusorujussuuvunga. Suli taamaalaartarpunga. Ja. Kisianni imatut suliakka aqqutigillugit uku kreative filmiliortarnikuujuit imminut soorlu filmeeraliagut saqqummiuttarlugit nuannarineqarluartut. Taakku atorlugit ineriartorluarnikuuvunga imaattornerulerlunga. Qanormaa. Confident. Kalaallisut. Imminut tatigilerlutit. Imminut tatiginerulerlunga taavalu soorlu takusinnaapput videolianni allaat vloggiliakka siulliit takugaanni. "Haluu inuit, ullumikkut eqqartussavara," taava oqaluttarpoq. Taava massakkut soorlu takugaanni nutaajunerpaaq, confidentiorpalunnerullugu. Ja. Imminut tatiginerorpalullunga oqaluttarpunga. Ja. Taava ingammik taamani aallartikkatta tamakku isiginnaarasuarta ataani. Aap, KNR-imi taamani, ilaa. KNR-imi aamma. Haluu, ullumikkut eqqartussavagut. Spillit. Suu, aap, ja. Taanna kingorna aallartikkatta. Aamma imaattungaatsiarnikuuvunga soorlu. Imminut tatigineruleraluttuinnarlunga. Aamma kisianni misilittakkatit ilaa, ja, aqqutigalugit. Misilittakkat aamma. Ja. Nuuginnapajunakuugama maanga Nuummut. Ja. Nuunngut. Nuummut taava tassani tunuarsimaartorujussuullunga kisianni tumitsimi sulilertippaanga tunuarsimaarujussuartunga taava massakkut ungakillinnikuuvunga oqalulluarsinnaallunga inunnut. Aamma ja. Inuit ataqatigilluarnerusinnaallugit soorlu suliffiup tungaatigut. Suliffinnga tungaatigut, soorlu festivalimukarpugut. Inuk orniinnarsinnaavara apersulerlugulu suminngaanneernersoq, qanoq innersoq, suut suliarinerai, uanga aamma suliakka saqqummiullugit. Taava siornatigut inulluunniit kammagisinnaasara arlaat, nalunngisarisinnaasara, ornissinnaanngilara, avaqqunniarsarisarpara soorlu. Ja. Illoqarfimmi saneqqunnaveersoq, naa, ilissiinnaanngilaq. Taava, ja, ineriartornarujussuarput taamatut. Ja. Taakku allannguutaasarput. Soorlu. Uanga ilikkaqqaarakkaminngaanniit taanna maluginikuuara ilinninngaanniit. Pikkorissuarputit assut. Aamma ingammik saqqummersinnaanerit. Soorlu, ja, isiginnaartitsinerup tungaatigut aamma pitsanngoriartorsuarputit. Uku aamma nipit tungaatigut. Uanga nipinngualeravit tupatallallunga soorlu. Wow, god. Sumi eqqaamanngilara soorlu, tamakkuupput pinnguarigatsigit. Aam. Siornatigut pinnguartarnikuuatit taamatut. Ja. Soorlu uani pinnguarattatut. Tamakkua tusarsilerakkit. Ja. Nuallugu. Oj, torrak. Namminermi aamma soqutigigakku illit taanna, nammineq eqqaanikuugat. Voice acting aamma. Voice acting soqutigersuarpara. Nuannertigisormi. Voice acting. Nipini atorlugit isiginnaartitsineq. Tusarnaartitsineq. Right. Apeqqutit. Oj, my liking attaajorikka taava. Sandra Rosing, suliaqarnermi suut piumassusinitsitsisarpat ilissinnut? Aluu, piumassuseerunnarnerlu qanoq qaangerniartarpisiuk? Uanga piumassuseerukkaangama assut qaqeqqinneq atortarpunga. Assut soorlu siniinnalerlunga. Soorlu pissutsit uteqattaaginnaavilersut. Ilaatigut ulloq maluginngitsoortarlugu. Sivisuumik. Ulloq qassit. Ja. Imminut iperaatarujoorlunga soorlu qaqeqqinneq ajulerlunga. Suli ulapingaatsiaraluarluta suli ulloqartarpugut tassaniilluta. Piumassuseqanngissuarluta. Ja, assut. Ajoo, taamaalilluni. Ima, silataaninngaanniit ima taamatut isikkoqarneq ajorpoq. Kisianni nakkarfeqartarpugut aamma inuunermi. Allatulli ilumoortumik ippugut soorunalimi. Saqqummertarattami ilaa friskiulluta, imaalluta, pissutigalugu piareersarnikuugatta. Kisianni arlaat piumassusinitsitsisartut ilernut? Uanga piumassusinitsitsisartut kammalaatit, soorlu suleqatit soorlu illit, Marki, Kasper, Liam. Taavalu ukua kammalaatit qaniginerpaasakka soorlu Sisimiuniittut. Tamakkukujuit assut tunisingaatsiartarput. Iluartaraa taakku aamma pigillugit. Taakku kisianni kisimiitsilluni aamma nalunartorujussuuvoq kisimiilluni soorlu namminersortuuvugut marluulluta. Taava soorlu uanga nammineerlunga suliniarlunga namminersortutut ilaatigut aamma piumassuseeruteriasaarsinnaasarpunga. Taava uannut piumassusinitsitsisartoq inuit aamma allat kreativit najorlugit ilaasorujussuupput. Taava kisianni aamma motivationi immaqaluunniit inspirationi. Tamakkukujuit utaqqineq ajorpakka. Nammineq sanasarpakka. Taanna naluara paasinarnersoq. Joo, uanga paasinaavakka. Amerlanertigut aallaqqaammut utaqqisarnikuuakka assorujuk. Taava kisianni paasileriartornikuuara utaqqinagit nammineq ukua sanasussaagikkit. Ja. Soorlu misilittaaginnaavillunga. Uninnanga nipilersuusiorpunga torrattorujummik taanna kingorna unippunga. Taava utaqqerujuulerlunga inspirationi. Arlaannik sunnertinnissara. Ja. Imaluunniit takkutiinnarpajunnissaa. Ja. Taava uninngaffeqasoq qaammat ataasiusinnaavorluunniit. Qaammat ataaseq nipilersuusiunngerujoorpunga, arlaannik suliaqanngilanga. Utaqqigakku taanna. Taava kisianni imatut inisseriaruma, nipilersuusioreerpunga, saqqummerpoq, qaangerpara. Taava nammineerlunga isumassarsiarissaqanngikkaluarlunga allamik misilittaarujuulerpunga, nipit pinnguarisajoorlugit, ja, pattagiarujoorlungaluunniit, imaluunniit arlaannik allattuarujoorlunga. Soorlu oqaluttualiornissamut pingaaruteqartorujussuaq isumassarsiornissamut arlaat sunaluunniit allattuinnarlugu. Aamma, Just do it. Taamatut. Yeah, just do it. Just eqqarsarussuarpallaraanni, boom. Come on, do it. Come on, do it. Do it, come on. Ja. Taava? Taava soorlu Tarratta Nunaanni taamani allattulerakku imaluunniit kiinappalik. Allattulerakku unittoorujussuarama, computeri saavanukaannartarama allattuillungalu isumassarsiallaannarlugit. Taava unittoorpunga, utaqqerujuulerpara isumassarsiorniarsaralunga, utaqqerujuunnarlunga takkunnissaa. Taava qattukkakku taanna isersimaannarlunga utaqqerujuunnarlunga taava soorlu caféliarpunga. Paskuutiliarpunga, nipilersuusiakka filmimut tusarnaaqattaarujoorlugit. Taava sunaluunniit takkuttoq allattuinnarpakka. Ja. Sunaluunniit ajorpata atunngiinnassapput. Atunngiinnassapput. Taava kisianni allattuisaqattaarlunga assigiinngitsorpassuarnik, sunaagaluarpalluunniit, qanorluunniit vakaatigigaluarpat qanorluunniit. Suu. Soorlu isumaqanngitsigigaluarpat. Ja. Kisianni allatarpassuakka taakku uterfigeqqissinnaagakka takoqqillunga, una tulluarsinnaavoq una massakkut. Taava katiterujuussapput taamatut, taava tassani piumassuseq pilersittarpoq. Ja. Pilersinneqartarpoq. Taava amigaateqarussi aallartinnissamut taamatut nammineq misilittaasinnaarussi uninnasi, uninngaannarnasi utaqqiinnarnasi nammineq aallartillusi. Taava timitalerlugu aamma nipitalersinnaavoq. Ja. Soorlu oqaatsitut anillatsillugilluunniit oqaluttuariinnarlugu, imminut oqaluttuulluni assigiinngitsorpassuupput. Ja, ja. Taava tassanngaanniit nammineq piumassutsimik pilersitsisinnaavasi. Ja. Suu. Tassa taamaappoq. Taamatoqqissaaq tassa taama. Ja. Suu, uanga aamma tassa taamaannikuugama. Ila soorlu inuusat, soorlu isiginnaartitsinermi uanga massakkut ingerlarsorpunga teaterernikuuvunga. Ja. Kisianni inuusat sammineqarpiarnikuunngillat uanga peqataaffiginikuusanni. Joo, peqarpoq kisianni imatorsuunngitsoq. Taava kisianni nammineerlunga aamma soorlumi suna pilerpoq aqqutigalugu inuusat soqutigilersimavakka. Aap. Soorlu taanna oqariaravit ila, soorlu misilittaalluni suna tamaat, arlaat suna pilerpoq takkuttoq, do it, just do it now. Taanna massakkut, ja, issaaq, isumassarsiaq. Akorluaraanni ajunngilaq, imaanngilaq, soorlu allap immaqa isumassarsiaqqaariaramiuk taasussanngitsunga. Ja. Soorlu taamatut. Taava kisianni soorlu inuusiliortoqarnikuuvoq, aap. Kisianni aamma uanga inuusiliorsinnaavunga allanik, qanormaa, allaanerulaanik. Ja. Ja. Allat isumassarsiat atorluarsinnaapput nammineq soorlu allanngortilaarlugit. Allanngortilaarlugit. Oqartarput, qanormaa, a great artist steals. Ja, ja, tillittarpoq. Ja. Taava kisianni imatut tillinnagu una sanareernikoq asseqqissaavani ilaarsillugu. Ja. Taava nammineq sanaamitut oqaatigillugu. Kisianni teknikkikujuit sananeqarsimanerat atorlugit, ilinniariarlugit, nammineq aamma allatut sanalluni taakku atuunnarlugit. Assersuutigisinnaapput aamma nipilersuutit, soorlu tusarutsigut, uanga assersuutigisinnaavara John Williamsi filminut nipilersuusiortartoq. Ja. Filmerpalaartorujunnik. Taakku nipilersuusiai tusarnaartarpakka. Soorlu tigusinnaasarpakka ilarsui soorlu nipit atortariaasaat, ja, angiat aalasariaasaat taava ikkullugit filmimut. Ja. Atortorujuunikuuakka soorlu teknikkiaqqat tigullugit assigiinngitsorpassuarninngaanniit nipilersuutinik. Misilittarlugit ila. Misilittarlugit. Taavalu aamma taamaasillunga una ilaarsillugu aamma ilikkarpara qanoq sananissaa taanna. Taava immikkut nammineq atorsinnaavara. Ja, sakkussaqalerputit. Ja, sakkussaqalerputit. Ja. Suu. Suu. Ja. Tassa uanga aamma taama toqqissaaq. Soorlu inuusukkut ukua marsikkakka YouTubemi ila YouTube massakkut aamma sunnunilluni ilinniarfiugami. Aamma internet ulikkaarpoq. Assut taamaammat sakkussinni ulikkaarpugut taamaallaalluni taanna iliuuseqarnissaq. Taavalu suna ujartussanerlugu sorliunersoq. Timitalernissaa pingaarnerpaavoq. Aamma isumassarsiaq pitsaanerpaarpaajusaaqanngilaq. Suu. Ila imaanniarsarisarami immaqa inuit uanga aamma nammineerlunga. Isumassarsiaq ujartorniarsaralugu. Ja. Kisianni aamma taama eqqarsarpallaraanni unittoornartarami. Assut. Taava imaallunga, okay. Aamma isumassarsiaq torraanerpaasarinngilara, una misileqilara. Taava tassanngaanniit ingerlareqqikkumaarpunga. Aamma periarfissanik ulikkaarpugut massakkut, soorlu. Sorusukkuttaluunniit uanga filmiliorusuppunga, atortoqanngilanga, soorlu assersuutigiinnarlugu. Ja. Mobileqarpunga kisianni, filmiliorsinnaasoq. Taanna atorsinnaavara. Ja, uanga massakkut una soorlu vlogiliortarpara. Assersuutigilluarsinnaavara taanna tikeq filmiliat. Ja. Sileri taasinnaanngilakka. Ja. Filmiliat taanna kusanarnerpaanngilaq. Ja. Tekniskimik pitsaanerpaanngilaq. Kisianni ilissi filmiliuinnarparsi killissat taakku uniffiginagit. Ja, suu. Taava taamaasillutit ilikkagaqangaatsiarputit taanna suliarillugu. Ja, assut. Tullissaanimut suliat kusanarneruvoq. Taakku, ja, kukkussuterparujussuit, killerisimasat, qanormaa, killerisimasat aqqusaarsimagakkit. Ja. Taava tullia kusanarneruvoq. Aamma, ja, tullia aamma assigiinngitsunik soorlu perfektiunngitsunik imaqarpoq. Ja. Taava kisianni pingajussaanut kusanarninngoqqippoq. Kusanarninngorlugit. Ja, tassa taama. Ja. Taava sunaluunniit isumassarsiaq qanorluunniit vakaatigigaluarpat, qanorluunniit kusanaatsigigaluarpat suliaq, suli iluaqutaasussaavoq ilikkarnermut. Ineriartornermi taanna ilaavoq. Taamaappoq. Skål. Ila. Assut. Assut. All right. All right. Taava Aqissiaq Juanguaq Jensen aperivoq: Nunatsinni filmiliortartut tamassi ataatsimoorlusi eqqartueqatigiittarpisi? Soorlu immaqa nunatsinni filmiliortarneq siuarsarniarlugu immaqa Maccimut tunnganeruvoq apeqqut. Aarit. Aamma Ujarneq ilaavoq. Ja, tassami. Suu. Suu. Tassami ataatsimoorluartarpugut assut. Soorlu eqqartueqatigiittarpugut soorlu massakkut imatut Maccilu issiavugut. Taamaattarpoq, taamaaffeqartarpugut. Ja. Ulluinnarni. Ilaatigut tutseqarasaartarpugut uaguusuit. Cafeteria, imaluunniit, ja, arlaat. Suu. Taava uaguinnaanngitsoq aamma filmiliortartut allat, soorlu Malik Kleist, Pipalu, soorlu eqqartueqatigiittarpugut assigiinngitsut tungaatigut. Qanoq iliortoqarsinnaanersoq. Pikkorittorparujussuit taakku naapillattaasarpagut, ullut tamaasa saanngikkaluartoq kisianni, ja, naapikkaangatta, naapillatuaraangatta tassani arlaannik soorunalimi filmiliortarnerup tungaatigut siuariaateqartussamik eqqartuisarpugut suliaqartarpugut. Suu. Takuss. Ja, takuss. Liarmi ingerlavoq. Suu, uanga aamma anguniarneq ingerlareqassaanga. Suu, taamaatinngajalissuugummi apeqqutit immaqa kingulliit sammilaariarlugit. Ja. Maccip oqaluttuaatut short filmeraliorniaritsi. Taanna immaqa aatsaat oqaluttuat. Sunaana oqaluttuat? Immaqa qanoq soorlu filmiliortarnersut. Immaqa. Okay. Paasilluanngilara kisianni. Ujarneq sulerpit Japanimut. Odak Fly Olsen aperisoq. Inuusunut tunngatillugu paasissarsiulersugut. Japanimi inuusaliorneq nutaanngitsorujussuugami. Inuusunik isiginnaartitseriaaseq nutaannginnerpaaq ilaannippoq nunarsuarmi Japanimi. Aamma Japanimi atorluarneqartorujussuuvoq taanna. Ja, assut. Assorujussuaq. Taamaammat. Ja. Taava. Ato, Ujarneq jokeritut ups. Ujarneq jokeritut filmiliaritseqigit tulluaq. Qanoq issartarpa jokeri? Naluara. Naluara. Jared Leto taanna. Ho, hi, ha, ha, ho, ho, ha, hi. All right, tullia. Malik Kleist, suleqatiginikuuisiuk tamatta, suleqatiginikuuarput. Uteqqippara, Malik Kleist, suleqatiginikuuisiuk. Suleqatiginikuuisiuk. Ja. Qaqqat ilannguitsigut qaqugunngooq. Ilimanaq immaqa aappaagu naluara. Tusarpara 21. 21. Right. 21. Ujarneq Sisimiormiuuvi? Suu. Ja. Assaquttarmiuup kinguaava? What? Assaquttarmiuup kinguaava? All right. Naluara. Ataataga Assaquttarmiugami. Aap. Suu. Assaquttarmiuup. Ja, ja. Okay. Hello. Nå, taanna atuareerparput apeqqut. Misigissut. Umma. Tassa Juanngua Jensen, torrak. Nuanneq malinnaalluni. Yes. Qujanarujuk. Qujan. Taava aana Christiansen Minik Nik. Minik Nik. Misigissutsitigut filmiliorlusi alloriarnermik tunngavilimmik. Ja, so, tassa. Aa, tassa taanna eqqartugarput, so. So. Torrak. Assut, ja, inuttut ineriartornarsuarput nammineq nuannarisamik aamma suliaqarluni. Assut, ingasaallugu. Maanga killissimanavianngikkaluarpunga immaqa nuannarinngisannik sulisimannginnama. Ja. Taava. Uanga oqartarpunga. Uunga atuarsimasinnaagaluarpunga. Taamaallaat bygningskonstruktørmik tigusaanikuugaluarpunga. Kisianni una soqutigigakku. Aa. Immaqa illit atuarnikuuit immaqa arlaannut soorlu massakkut, soorlu suliffiuternut imaluunniit skuespilleritut atuarnikuuit? Naa. Naamik. Naamik. Uanga skuespilleritut atuarnikuunngilanga, filmiliortartutut iliinnarnikuunngilanga. Tisartaanermut tassami kunstkolernikuuvunga. Aap. Nuummi. Uanga atuarneqanngilanga, atuarnikuunngilanga, filmiliortarneq tungaatigut. Isiginnaartitsisarneq sorpassuit tamarmik. Taava illit isumaqarpit pisariaqaqqinnaartoq atuarnissaq tamakkuninnga? Naa, imaattoq. Pissutigalugu uanga nammineerlunga taanna aqqutigaakku. Uanga nammineerlunga, ja, oqassaguma, pisariaqanngilaq atuarnissaq. Soqutigisaq aallunniaraanni. Oqartuartarpoq, misilittagalik imaluunniit misilittagaqanngitsoq, sorleq. Ila, qangarsuarli taanna itsarsuarli apeqquserneqartarpoq. Ja. Taava ullutsinni internetti, YouTube allallu periarfissat annertungaarmata. Aamma atuarfeqarfiit apeqquserneqartalerput. Ja. Makkua assut, ja. Apeqquterpassuupput, atuarfeqarfiit, ila ilinniartitseriaaseq. Soorlu uagut qallunaat malippagut ilinniartitseriaasiannik. Ja. Soorunami immaqa kalaalilluta nammineq eqqarsarsinnaagaluarpugut imaalisagutta qanoq torrak kisianni, taakkua inatsisitigut allagortinneqarsinnaannginnatsigit. Eqqussinnaappasinngilagut ilai, naluara. Immaqa imannak eqqartoraanni suna iluaqutigisinnaavai, ajoqutigillugillu soorlu atuarneq, taava namminiiginnarluni ilinniarneq. Uanga atuarfiit allatut isigisarakkit, soorlu filmskolemi atuarniaruma, taakani soorunalimi ilikkagaqassunga filmiliortarnerup tungaatigut. Taava kisianni taakku pillugit atuarnianngilanga. Una pinerullugu inuit allat naapinniarlugit taamatut suliaqartut siunissami suleqatigisinnaasat. Ja. Tassani naapissinnaapput, pikkorittorparujussuit. Ja, assut. Taava soorunalimi, assersuutigiinnarlugu filmiliortalerusukkussi atuarsinnaavusi filmskolemi. Ilikkagaqangaatsiassuusi. Kisianni aamma pisariaqaqqinnaanngilaq, massakkut periarfissaqangaatsiarami internetsimi ilinniarnissamut. Tutorialerparujussuit sunaluunniit ujaraanni tassanissoq. Ja. Taava, ja. Imaattoq, atuarnermi aamma, tassa taanna pissarsiassaavoq aamma tassa oqarputit naapitsineq. Taava aamma imminut aamma ilinniarneq tassani. Ja, areerpoq. So, imminut assut ilinniarneq. Soorlu uanga GU-rama taanna iluaqutissarsiornikuuara. Kisianni GU atunngilara, massakkut inuussutissarsiutinnut. Kisianni, ja, pissarsiaqarfiginikooqaara suleqatikka amerlasoorpassuit, GU-rninninngaanniit aamma, pilersitseqataagamik uunga killinninnut massakkut. Ja. Naak immaqa atuarnertaa atunngikkaluarlugit kisianni GU-rninni naapitat aqqusaakkallu pillugit tassa maaniippunga. Ja. Soorlu oqaluttualiornerit imaluunniit arlaat. Ja. Inuit kontaktiunerupput. Ja. Atuarfinni. Uanga aamma atuarninni karakterikujussuit atunngisaannarnikuuakka. Aamma mikillungali sulinikuunngisaannarama allanik filmiliortuaannarnikuuara. Taanna immikkuullarilaarpoq. Tamanut atuunnavianngilaq. Kisianni, kisianni kingullermi ammaassingaatsiarpoq, ja, soorlu assersuutigalugu atuarfiit massakkut. Soorunami aqqutissaalluaqqissaarpoq atuarneq, ingasaallugu. Ja. Soorlu uagut, ukua filmworkshopimi massakkut, uanga storyboardsilernermut workshoppertitsissaavunga soorlu. Tassani naapissavakka nutaqqat ilaa. Ja. Tamakku atorluarneqarsinnaapput. Taamaammat atuarfiit, Matuni ammaasersuartarput assut. Ja, soorunalimi. Aqqutissaapput. Oqaannarani, atuaraanni, tassa seeqartarpoq sumut ingerlaqqissinnaanerluni, ilaa. Ja. Soorunami aamma pappiliakkut. Pappiliakkut, suu. Kisianni soorlu ilarsui inuit unittooqqalaartulluunniit naluleraat sussanerlutik. Taakkua atuartarput aamma ilaa soorlu nalugamikku sumut ingerlassanerlutik. Ja. Soorlu Giumut ingerlaqqittarput nalugamikku sussanerlutik. Joo. Amerlasoorujussuit tamarmiunngitsut soorunalimi. Ja. Taava kisianni oqarnittut inuttut imminut ilinniarnartorujussuuvoq. Taava taanna pingaarnerpaagunarpoq atuarfinni misiginissaa. Taamaappoq. Inuppassuit akornanni. So. Uanga imaattoq una eqqaasartigara aamma taamaallunga Kasperimut aaseqqaanikuuara soorlu kinaluunniit immaqa aallartissinnaavoq arlaannik. Imminut tatigivallaanngikkaluarluni kisianni misilittaasinnaavoq ullut tamaviisa arlaannik iliuuseqarluni. Ja. Soorlu assersuutigalugu Ujarak, Ujarak. Kingullermik oqaluttuarama. Kingullermik, ja. Suu, aamma tiutileqqaavara aamma taanna, eqqaavisiuk? Uanga oqaluttuarigakku consistency taanna. Okay. Ingerlaannginnavinneq. Ja. Taanna eqqartoratsigu. Okay, torrak. Tassa taanna. Oqaluttuarilaarniaruk. Naatsumik oqaluttuarisinnaavara. Okay, massakkut ilissi isiginnaartusi kingullermik tiutiga isiginnaarsimanngikkussiuk. Imatut eqqartorneqarsimassaaq soorlu. Inuk kinaluunniit imminut nikigisoq, imaluunniit imminut tatigisorujussuaq. Kinaluunniit aqqusinermut ujaqqamik ilisarsinnaavoq aappaluttumik. Ujarak aappaluttoq. Nalunaaqutaq 10-nut ullut tamaviisa. Pisiniarfiup matuata eqqaani ilisarsinnaavaa assersuutigiinnarpara. Assersuutigalugu Ujarak aappaluttoq. Ullut tamaasa 10-nut. Ukiut marluk ullut tamaviisa. Taamak ilioraasaruni malugineqalissaaq. Aali ujaraannaq ilineqaannartartoq 10-nut ullut tamaasa. Taava inuit eqqarsalissappat siullermik immaqa soqutiginnavianngilaat, ullut siulliit Ujarak aappaluttoq takussanngilaarlunnik isiginnaartassapput. Taava kisianni arlaata malugiumaarpaa oqarlunilu. Ei, illit aamma takusarpit una Ujarak aappaluttoq uaniittartoq tassaniittuaannavippoq. Peeraluarlugu ileqqineqartuaannavippoq. Kinami taavaana taanna ilisisartoq. Taava tassanngaanniit eqqartorneqalissaaq ukiut marluk qaangiuppata taava taanna ilisisuaannaavissoq takuneqalissaaq, unaana taanna ilisisartoq. Ukiut 20 taamaaliortuaannaruni tassani illoqarfimmi ilisarineqalissaaq aamma nuannarineqalissaaq. Naak ujaraannaasoq ilisartagaq. Ja. Ullaakkut 10-nut ullut tamaasa. Taava taanna assersuut naleqqiukkaanni imaattumut sulianut. Assigiinnarpaa suliami aallartikkaanni vakaagaluartulluunniit, kusanaakkaluartulluunniit, ingerlatiinnaavikkaanni nammineq soorlu inissisimaqasoqarsinnaavoq imatut inuk oqaluppoq pikkoriffigillugit taakkua. Kisiannilu takusassaqarnani pikkoriffigigai imaluunniit soorlu filmiliortartoq ukua pikkoriffigivakka kisiannilu takusassaanatik taakku filmit. Filmit takuneqarsinnaagallat filmeqannginnami suli. Ja. Taava kisianni inuk alla oqalunnani suliaqaannarpoq saqqummiuttarlugillu. Oqaaseqarnani. Nammineq saqqummiussuinnarlugit suliani. Taava inuit takulissuaat taanna pikkoriffigigaa taava malinnaanerulissapput. Ja. Taava taamaasilluni ingerlaaginnaavilluni nammineq ingerlatiinnarlugu taanna pitsaanerpaajuvoq ingerlassallugu oqaluinnarnerminngaanniit. Let the work speak for itself. Ja, ilumut tassa taanna. Let the result speak for itself. Ja. Ja. Taava, ja, taanna. Uanga taanna tassunga tunngatillugu. Uanga taanna aqqeqqissaaqqangali aallarteqqaaramali pigigakku. Ataavartumik saqqummersitsisarneq. Oqalorujussuanngikkaluarluni. Ja. Filmit uku pingasut siulliit suliakka tusagassiuutit apaqqunniarsarinikuuakka. Aamma kisianni alapernaassutigilaaraakku. Qanoq kalaallit imminut oqaloqatigiinnarlutik, ingerlatitseqqiinnarlutik qanoq eqqartuutigisinnaappat uunga tunngatillugu. Taava ukua iluamik Facebookimi saqqummiunnikunngilakka, imaluunniit tusagassiuutitigut taamanikkut filmiliakka. Kisiannili inuit qassit taava takuaat. Tikeqaterler Mikilaaq Qeqqooq tusagassiuutikkoorpoq taamanikkut. Tusagassiuutit tassa oqaannarani saqqummiuppaat una, ja, uanga pinngortippaannga tusagassiuutit. Taava tullia takutikkakku aamma tusagassiuutit aamma allaaserillatsiarpaat. Taava aamma soorunami inuit taava alapernaalerput. Taava kisianni Ikuali Zeepi tusagassiuutikkoortinngilara ingerlaartillugulu. Taava, ja, inuit ikinnerupput takunnittut. Taavalu apersuinerullutik qaqugu saqqummissava. Aali saqqummereernikuusoq biografini. Ja. Ja. Suu. Uanga aamma massakkut ingerlasuaannarnikuuvunga suliaqaannarlunga, misilittaarujuuginnarlunga nuannarisakka ingerlallugit. Nammineq misilittaarusutakka misilittarlugit effektinut taava immaqaluunniit arlaat. Taamatut suliaqarujuuginnarpunga YouTubemut Facebookimullu ikkutiinnartarlugit. Taava taakku ingerlaterujuuginnarlugit massakkut maanga killinnikuuvunga, inuussutissarsiutigisinnaavara suliffigilerpara namminersulerpunga. Taava taanna pikkoriffigisakka takusinnaagamikkit soorlu suliaqartittarpaannga soorlu reklamit, musikvideo assigiinngitsullu. Suu. Taamaammat ilissi aamma ingerlatiinnartassuasi tamakkua nuannarisasi. Taamatut aamma inissikkusukkussi soorlu namminersulerlusiluunniit taava suliat oqalutsiinnassuasi. Aamma. Ja. Uanga, ja, filmiliarnikuusara Tikeqeterleq Mikilaaqaqqormi. Inuttaq oqaluinnaavissoq. Uanga håndbolderniarpunga. Uanga maanniarpunga. Uanga maanniarpunga. Taava aappaa tusilartoq. Oqalussinnaanngitsoq. Taava kisianni tamarmik kammassuaralugit. Taava takuneqarsinnaavoq. Ila oqaluinnaavissoq. Oqalussinnaanngitsorlu tusaasinnaanngitsoq. Kisianni arlaatigut peqaramik angusaqarsinnaallutik tamarmik kammalaatigipput, imaluunniit qanuunerpoq, sukkut pinerpoq, something. All right. Soorpiarput taanna eqqaaniarnerpara. Something. Suu, kisianni, ja. Ja. Tamaat killakkallarniarta ila. Suu. Suu. Nå, 2 timereerparput. Unnummut podcast ammasa naammassigallarniarli, Ujarneq qujanarujussuaq pulaaravit. Illit qujanaq. Sumi nassaarineqarsinnaappat suliatit? Itumalu Palo Studio Facebookimi takuneqarsinnaapput. Ja. Suu. Nå, qujanarujussuaq, qujanarujussuaq isiginnaartunut, tulliani takoqqikkumaarpugut. Suu. Yes. All right. Bye. Bye.